Diploma A, diploma B, diploma C, diploma D. Ma come pa mas bros ku bo hit sintosa. Isa ku palu grandi tin ku wanta hopi bientu. Mi ta kla p'e reto, mi ta kla p'e guera. Unda ku bo ke, ta bo ta disidí. Hey, mi ta kla p'e guera, mi ta kla p'e reto, mi ta kla p'e guera, mi ta kla p'e reto. Basha prima ripará ku bo ta met riba mi. E flecha ku bo tin, aki sienta dobla. Na mi kurpa si bo ta tene lanta. Na mi kurpa si bo ta tene lanta. Hende grandi, ai ma no tin ganga. Hende grandi, aki no tin ganga. Bo sa kuantu insulto m'a pasa den. Bo sa kuantu insulto m'a pasa den. Un ta por nada, ku mi ton la variano. Un ta por nada, ku mi ton la variano. A la cerca pa bo siña. A la cerca. A ver. Klape guera. Un felis, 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 felis anochi aki na Hulanda. Un felis tardi na Kòrsou i tur otro parti di mundu ku ta sigui nos. Bon bini den otro programa. E di dos programa pe aña aki. Ayera nos a habri den gran forma ku Menky Royer i Steven Warrout i Charles Cooper tambe pechen. Programa tabata un éxito rotundo i nos lo sigui otro siman kuné. I awe nos lo tin otro bom. Awe nos bo sa mesa entrevista ku esun original. Nos a bai drumi un ratu, kabe pasa tur nostalgia di december. Anto awor aki nos ta tanki tanki shonan. Tanki tanki den gran forma pa sigui mustra bosan unda tin objektividat, unda nos ta informá, nos no ta pega na niun hende, krítiko sigur, fuerte, pero semper konstruktivo. Pero di mes, ruman, nos tin nos ruman huntu ku nos aki nanan, Henry i Senia. Henry, bon bini. Angel, felis aña brother, felis aña na tur nos siguidónan na Hulanda, nos siguidónan na Kòrsou. Manera bo a bisa, e entrevista ku t'ei pa keda. Di e entrevista ku no t'ei mas, ami ku bo ta disidí esei. Nu en un saludo pa un saludo pa Javier Silvania tambe ku ta den nos sintonia aki. Javier, bon bini, bo sa kaba. Nos ta kritiko ku bo tambe i nos ta habrí pa bo, pasobra semper nos ke duna bo chèns. Hermano, e number ku bo blòk di email, unblock e pa nos tuma kontakto ku otro, pasobra nos ta fèr ku tur hende. Sigur, Felis sigur, aña sigur, pa bo, sigur. Javier. Sigur, sigur. Bien. Angel, mi ta kere felis aña pa mi Silvani tambe, e tambe ta bon bini den nos programa manera semper e ta tei, pasobra no mester lubida ta aki el a kuminsá, promé ku elekshon, promé ku ta loke ta awe, ta serka nos, el a traha su nòmber, ke men e porta ta abrí p'e, e por bin libremente. Loke si mi ke bisa awe ta ku Bo programa Palabra Kla pa aña 2023, nos tin nos metanan i nos metanan sigur ta pa informá, eduká. Nogmaals, no te, nos no t'ei pa pa ataká niun hende personal, nos t'ei pa e issue i akinana nos ta neutral, nos ta un un plataforma ku ke entrevistá tur banda, Angel, oposishon, koalishon, noem maar op, ken ku ke bin den programa duna nan opinion i nos ta kuestioná loke nan nos mester kuestioná. Ke men um, prepará bosan te, bosan kòfi, yama un bisiña, bisa nan palabra kla, ta na kaminda. I nos ta pasa pa nos invitado mesora, uh, laga nos bisa the man of the week. Señor Quincy Girigori. Quincy, ¿cómo va? Angel, bon dia, bon tarde para boso. Harry tambe, bon tarde. Un Bon tarde, feliz Quincy aña, Girigori. mas que nos desea otro caba even de back, backstage. Mi ke desea na tur boso oyente tambe un aña 2023. Ami ta bisa carga cu sabiduria, forsa, energia. Pasobra mi ta mira un aña mi dilanti cu nos tur tin cu bay traha pa manda e pais aki bay dilanti. Anto mi ta bisa tur hende cu ta nos responsabilidad. Entonces, si ta warda riba otro hende pa traha pa bo bay dilanti no ta funciona. No. Si ta warda riba gobierno, stens riba yudansa. Si bo mester hende, Oh, bo responsabilidad. Plania, traha, confia den man di Dios. Perdonami. Simplemente tin fe ta yuda, pero nan ta bisa fe sin obra ta morto. Dus bo tin cu cumpli cu bo Amen, responsabilidad amen. Sigur, sigur. pa cosnan por cana. Sigur, sigur. Quincy, en primer lugar, feliz aña pa bo y bo famia. Tur cos bon, forza. Manera mi a bisa bo, wake up, forza pa sigui chica awa den 2023 aki pa barku un sink, pasobra barku sink ta nos tur ta bay awa. Korekto. Bo mene, i úniko kos positivo di barku ka sink, por ehèmpel Titanic, ta ku su swimming pool ta yen ke tu bai. Pero sobrá ta kaba, e ta kaba na nada. Awor, Quincy, um, hopi hende ta verwacht ku awe nos lo sali ku e honron di siman, pero tòg no, nos ta kuminsá tòg uh, uh, riba un otro nota. Quincy, bo ta un parlamentario, bo tabata minister, bo ta parlamentario awor aki pa partido par. Um, ayera nos uh, den e prome parti di nos resumen di aña, nos a kuminsá atendé ku e parti di e mandatarionan i otro siman nos ta bai pa e parlamentarionan. Um, kon abo ta evaluá bo mes komo parlamentario di uh, den aña 2022? Um, ta bon pa mi bisa, mi ta haña ta tin cierto cosnan positivo, ta tin cierto cosnan menos bon. Mi gusta evaluá mi mes masha eerlijk. Mi ta, na mi pone aki, mi ti ta tin ku kustumá ku e kambio, pasobra kòrda bon, aprel mi a bira lider polítiko um, di partido, i pa mi ta algu di kustumá kuné. Anto mas den fin di aña, um, de último lunanan di aña ba ripará m'a hinka den ròl. Ke mi tin dos pèchi, lider di frakshon i miembro di parlamento, pero tambe pa, um, lider, lider polítiko di partido. Anto den sierto forma e tarea komo lider polítiko di partido ta kasi mas pisá ku e tarea komo parlamentario. Um, anto tin momento ami ta un hende ku ta gusta trese balansa. Anto mi ta kòrda den siman ei ta tin uh, un par di hende ku tabata, mi bisa parista na mes, tabata, mi ta papia kuné forma krítiko. Anto ta bisa mi Quincy, bo sa, mi ke mira bo mas, mas na kandela, mas, mas, mas riba hende, mas krítiko, mas fuerte. Anto nan ta haña ku te ora mi ta bezig muchu trankil. Muchu pasivo. Bo lesa mi, bo wak mi page por ehèmpel di Facebook, bo no ta haña mi ta diskutí hopi polítika ei riba. Anto tiene tin gana di mira esnan aki. Mi ta haña mi balansa. Mi ta, ami ta un hende, nan mi pone esnan aki, mi ta kere ku nos komunidat ta sigui polítika de seka, pero hende ta kansá di bòmbòshi. Anto ami no ta un hende ku gusta kontribuí na bòmbòshi. Mi ta trata di ta un lider diferente, mi ta hasi mi trabou, mi ta kuestioná, mi ta kritiká ora ta nesesario. Di otro un banda mi ta bisa ora un kos ta bon tambe di gobièrnu, pasobra no tur kos ku gobièrnu ta hasi ta malu. Mi ta kere den tipo di polítika ei tambe. Anto tin momento mi ta gusta hala atras pa asina mi por ta den balanse kontinuo. Mi ta kere ku mi a sa di trèk sierto temanan, anto vooral ora mi mira kon henter koalishon ta subi mi lomba, ta pasobra sierto kosnan ku mi papa papia ta pika. Mi ta kòrda un par di reunion di parlamento kaminda tin minister a bisa miembronan di parlamento, imposibel un nuebe hende no por manehá un hende asina aki. Hende aki ta riba mi lomba henter dia asina aki, anto boso a yun pa par'é. Anto m'a ripará ayora ku e strategia di koalishon Koral MFK pa loke ta ami a kambia. Ta mira interes siman aki tambe. Minister Silvania ta subi mi lomba, ante parlamentarionan mes no ta sali, pero nan ta subi riba Minister Silvania su page. Nan ta keda bati. Dus ami ta trese den balansa asina. Ta tin kosnan bon, ta tin kosnan ku por mihó. Anto mi ta kresiendo den mi ròl komo lider polítiko, ku ta un ròl nobo ku mi tin. Awo, awo, Quincy, bo sa ayer mi a tene men ki papia algo, enton el a bota mi ègt na na pensamentu. Bo sa kiko mi sita mes, pasobra bo a papia algo awor ku bo no ta gusta bochincha, mi ta kere bochincha ta un kos, pero den pasado nos tabata tin e frakshonnan ku e e bo ta tin e balansa ku bo ta tin tussen ene un persona ku tòg ta keda tira esei riba e kandela, esei tabata su trabou. Anto e ta e tabata hasi e politica un tiki mas atractivo. E mester ta e mester ta fuer si no, pero e mester ta e manera pa lok otro uit. Anto loke ku ami ta sinti den den serka boso koalishon ta ku boso ta kuater hende hopi hopi positivo, pero boso ta hopi down to earth tambe. Mi no ta sinti ku tur un hende den bosnan ku laga nos pone si ku ta hasi e trabou sushi. Wak, na mi pone mas mihó. Na mi pone asina aki. Bosnan tin falta di un Steven Walroud den bosnan fila. Mi ta, mi ta, mi ta comprende esei. Mi por hasta comparti e, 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 e opinion. Nos tambe ta masha honesto ku nos interno. Pero ta bon pa mi bisa asina aki, ku nos tin entretanto komo miembro di partido i miembro directivo un hende ku ta gusta ta, na mi bisa fafelu, mi usa e palabra ei, e futuro ora, ku ta Luigi van Eijden. Ku tur hende ku hopi konosementu i tur hende ku den sierto forma mi ta yama un pitbull, ku ta kue tene, ta keda riba dje. Luigi ta parti di par, parti di direktiva. E ta hiba di mes un frakshon pafó di parlamento, pero huntu ku nos. Anto mi ta bisa Luigi de Cuadro e ta un Sí, e ta hasi trabou pafó di parlamento, sigur, sigur. Korekto, e ta un Bo tin hopi rason. un forsa, e ta yuda eigenlijk e balansa den funshonamentu di par i funshonamentu di frakshon. Dus mi ta mi ta kompartí opinion i mi ta kere un hende manera Luigi tin su lugá, ku tambe un bia mas tin hopi kontenido, hopi konosementu, krítiko, semper dokumentá, pero tin ora ta hasi e e parti di pitbull ei tin mas suerte. Trobe Temper tin ku e balansa. Awe meinta, por ehèmpel, mi tabata un tiki skèrpi, un tiki barbá den programa meinta, ku ta tur ora Tòg no. di mi. Pero ami mi tambe tin ku e balansa i kada un di nos ta hañando nos ròl den parlamento. Wak, ayera promé, pasobra otro siman nos lo atendé parti di parlamento, e evaluashon. Pero tòg m'a bini manera laga nos bisa ku un short di e pelíkula. Ami su evaluashon pa ku e parlamento ta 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 e ta poko duru por ta pero m'a bisa Menki i Steven ayera dia bosnan tabata den e parlamento prome ku esaki nos tabata bisa mi mes tongo ta bisa ku mi no a mira un parlamento mas malu ku esei pero kuensi entre tantu esaki mi ke men bo sa den Rinconada den Kare di Kabai E, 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 e parlamento ki ta bezig ta ganando ku men 16 kurpa ta bai. Anto, e ta tipifiká pa un parlamento ku simpelmente ta un parlamento mané kas funeraria. Práktikamente bo no ta tende muchu kos i si bo tende mes ta manera nan ta bisa ta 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 koi kens ta wòrdu papiá poko kos ku tin pia sin kabes. Anto, tòg dikon mi ta bisa abo esaki? Paso Par, for di su nasementu tabata un partido di intelektual, esei nan a tipifiká par kuné. Par tabata un partido ku semper tabata kana dokumentá, argumentá, etsetera, etsetera. Bo no ta kere ku tòg bosnan ta na kaminda awor aki pa bai ku e dos aña a yega kaminda pa kuminsá pep op bosnan hendenan pa kuminsá ta poko mas agresief, pasobra kon ku bai ta polítika e kos aki ta, anto Manera nan ta bisa, den kai prostituta un tin señorita. Mi ta eens ku esei. Mi ta eens ku esei. Mi ta por bisa bo sinceramente tambe, riba ripará e aña pasá ta partí den dos. Mi ta hopi transparente, mi tin niun problema ku esei tampoko. Ripará ora aña parlamentario habri, ku ta sèptèmber, ku par a kuminsá profilá otro for di e promé fase. Anto mi ta bisa bo masha simpel i transparente dikon tambe. Den inisio, ni maske kiko bo papia, ni maske kon bo papia, ni maske kon positivo bo ta, e reakshon ku tabata bini tur kaminda. Si, pero bo sinta kuater aña. Dikon bo hasi el? Si, pero kuater aña bo ta na gobièrnu. Kuater aña bo hasi kiko? Kuater aña bo hasi. Esei ta e reakshon. I bo tin ku rekonosé ku hendenan tabata fadá di tende par papia. Pasobra e imágen ku a wòrdu kreá ei tabata fuerte. Hopi konsiente nos a bisa e ora, Wak, bo no por sigui riba e tur ei. Bo tin ku hala un tiki atras. Retreat for a better position. Ku despues, pasobra al final de la kuenta bo por papia kon kontenido ku bo ke no, pero ta bai pa hende skucha si. Ken si hende su orea ta será pa bo dado momento, bo mester por komprondé esei i bo mester por duna ruimte. P'esei komo frakshon di par nos a opta i skohe konsientemente pa duna ruimte na e gobièrnu. Nos a hasi un kos ku tabata kasi imposibel den pasado, ku komo frakshon di par oposishon nos a vota pro e presupuesto di binti binti dos. Pero tabata konsiente. Nos a bisa tambe mi ta duna ruimte na e gobièrnu ku a gana elekshon pa por hasi e trabou. Pero e di dos aña parlamentario for di sèptèmber nos a kuminsá kompletamente diferente así. Nos a kuminsá un otro tipo di frakshon muchu mas krítiko. Anto te liña nos a sigui tambe sigui. Pasobra ba duna pueblo chèns di mira ku ta un farsa wòrdu tene i presentá na pueblo promé ku elekshon. Pasobra di mas ke bo ta bis'é pasobra mi ta sa. Mi ta kere señores nos tabata sa pomon, nos tur tabata sa ku ta un farsa wòrdu presentá i bendí. Pero ora bo splika hende, hende no tabata habrí pa mira. Ainda hende tabata den a gana elekshon, poder, etcetera, etcetera, i bo ta bisa, ok bon, mi ta duna bo chèns pa bo mira. Tin momento, mi ta kere bo san tin yu. Tin momento bo tin ku hala atras komo mayor di papia, laga bo yu eksperimentá, anto de dal kabes, outomátikamente bo ta bisa esaki ta loke mi ta papia. Anto esei a kuminsá bira e kambio den parti. Despues ami por separá e aña pasá den dos parti, e promé aña parlamentario i den di dos aña parlamentario ku a funshoná, ku nos a opta hopi konsientemente pa hisa e nivel di komunikashon, hisa e nivel di strategia, hisa e nivel di hasi ferfelo, pasobra awor aki bo tin base i kuminda pa bo por mustra komunidat ki ta pasando. E tabata un eskoho ku nos Ok, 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 Gregory, bo sa, mi ke ku e parlamento breed, ke men tur e frakshonnan. E loke ku maya mas frapante, i no ami so, hopi hende ku ta sigui parlamento di serka, parlamento un sharean prinsipal ta e parti legislativo. Anto mi a tende, segun mi ta un inspektor di polis yuda mi eentje Loefstok of so, ku tabata den parlamento un par di siman pasá papiando over di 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 tráfiko di Kòrsou, e e kosnan e e e e komo ta bisa e toolsnan ku nan tin mester pa nos bisa ban kontrolá mas mihó plachi number ku tipo di kosnan asei, leinan ku mester ser pasá pa nan por tin e e e handvatennan. Anto si bo para ketu ta bringa pa pasa lei di glas skur, anto polis mester di geen sorti di handvatennan den lei pa nan por hasi nan trabou. Anto einan mi ta puntra mi mes e ora ei, e parlamentario e no ta na altura di kiko nos bisa un departamento asina mester ku bo ta tuma komo prioridat un glas skur kaminda e polis pe hasi su trabou mas mihó, pa hasi tráfiko mas sigur na Kòrsou. E mester algun instrumento prinsipal ku abo komo parlamentario por hasié p'e? I, Quincy, promé ku bo kontestá mi ta agregá algu na Henry su pregunta. Den mi programa Once a Cop, Always a Cop, un par di luna pasá mi ta tin fiskal Guiano Schoop komo invitado. Anto Fiscal Schoop a trece e loke Henry ta trece dilanti ei, pero el a trece hopi specifico. Algun ley nan ta sinta cune cu mester caba of a lo menos parlamento mester tra pa drecha of pa pone cu funcionamento di cuminsa fei na e cadena hudicial be caba te ariba na Ministerio Publico, nan por haci nan trabou. Un di nan, por ehempel, e camaranan di tráfico. Bijvoorbeeld, sí. Algo ku no ta pone den lei pa kuminsá paso e no ta mará, e mester ta wòrdu mará na outo, pero awor bo tin poko kamara pa saka smiley hende den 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 outo sintá. Sí. Wet van Mulder tambe, probeer ku mi lubidá. Tambe Correcto. ta un. Ja. Quincy. Word, ta bo, na mi ta bon pa mi bisa esaki, sí. Mi por kuminsá di patras bai dilanti. Na, Sí. E loke ta trata e lei di e kameranan ta pegá na VVRP. Anto ta bai pa minister Charles Cooper. Dus komprende mi hopi bon. Ami ta trobe, mi ta masha transparente den kos aki. E lei a pega, VVRP no ta tin kapasidat. Hustisia, so ami ta un dje konan ku mi a trek mas fuerte. I for di 2020 e lei ta pegá na VVRP. VVRP no ta tin e kapasidat pa kaba e lei. Dus parti di hustisia ta kla riba e lei ku ta konektá plachi number na e bestuurder. Kenteken aansprakelijkheid. Esei ta e lei. Ja, ja. Na kaba e parti di hustisia, el a bai na VVRP. VVRP lamentablemente no ta tin e kapasidat pa por kaba e lei. Mi ta papia di for di tempu di mi kolega señor Jesus Leito. Ke men pa un hende no kere ku ta minister Cooper mi ta Esei ta unu. Le realidat ta den nos komunidat ku e kapasidat di parlamento pa traha lei ta limitá. Pasobra e kapasidat di ámtenarnan pa traha lei ku gobièrnu tin, parlamento no tine. Anto esei ta nifiká ku e leinan ku parlamento por traha generalmente ta leinan mas chikitu ku e parlamentario sea ta buska ekspertisio e mes pa por traha riba dje òf e mes por skibi. Ami tin e, mi no ta wetgevingsjurist, pero mi ta jurist. Keme por ehèmpel, ami tin proyekto di lei ku mi ta kanando kuné awor aki, ku mi a laga un wetgevingsjurist skibi pa mi, ami ta sinta kuné debatí, ami mes ta hasi kambio, adaptashon, mi ta kana mi kaminda, mi por skibié, mi por entreg'é. Pero e kapasidat anto, mi tin ku bisa sinseramente esaki no ta na Kòrsou so, na Hulanda ta mesun kos. Ora bo wak e kantidat di leinan ku gobièrnu ta traha, e kantidat di leinan ku parlamento ta traha, e ta kompletamente desproporshonal, kasi nuebe lei gobièrnu, un lei parlamento. Pasobra e kapasidat ku gobièrnu tin pa por traha lei ta hopi mas grandi ku parlamento. Mi ta bisa esaki pa den kuadro di edukashon di nos komunidat nos por trese balansa. Wet Mulder ta un lei ku tipikamente gobièrnu tin ku traha riba dje. Pasobra bo mester input dje ministerionan pa por hasi e parti administrativo. Sí, e tin ku yuda bo karga draagvlak. Korekto, Parlamento solo no por traha riba un wet Mulder, komo tal. Tin leinan ku Parlamento por traha riba dje. E lei pa loke ta trata kentekenaansprakelijkheid un típiko lei ku me gobièrnu tin ku traha riba dje, Parlamento por hasi adaptashon. Pasobra e kapasidat legislativo ei, di huristanan legislativo, gobièrnu tine, Parlamento no tine. Ta un dje kosnan ku ta debate, ku por sierto entretantu Parlamento den aña 2022 tin algun mas hurista den kas ku por yuda ondersteun Parlamento. Ta un tema ku ama papia ku griffier, por ehèmpel, pa loke ta hasi e sosten ku Griffie ta duna parlamentarionan pa traha lei. Des awor aki bo tin algun mas hurista den dins ku un parlamentario por hasi su trabou un tiki mas fuerte. Pero Mi ta papia esaki den kuadro di transparencia, no por verwacht ku parlamento ta traha ley mesun forma ku gobierno ta traha ley, ni e kantidat ni e kapasidat pa traha. Parlamento simplemente no tin e aparato ku gobierno tin pa traha leynan, segun no leynan fundamental di e forma. Esei ta un realidat ku ta biba. Okay. Pues, nos tin un pregunta aki, no, di Jusluti. Ken a hasi investigashon tokante glasnan ei? E no ta kumi ni e pueblo ni e polis. Promé ku bo kontestá esei, dia a bini ku e lei di glas skur, e tempu mi tabata na traha na departamento di tráfiko. Anto nos ta un di esunnan ku a bini ku e proposishon ei, ta nos nan a puntra. Paso nos tabata, nos a bas'é riba e parti di veiligheid den tráfiko. Paso bo mester por mira dor di e glasi ku tin un outo ta bini, si òf no. E hende banda bo. Anto despues nan a bini kuné den e parti kriminalidat. Awor, bo mes, manera e pregunta ta bisa, ta ken a hasi investigashon ei ku ta ègt mester e tal? Na mi kontestá bo asina aki, ma mi a mira un hende hasi un pregunta tambe ku remarke ku graag no mi lo mi ke bin bèk riba dje. Mi no ke pa tur hende lubidá ku mi a vota kontra. Wak dia mi tabata minister, anto e preguntanan a bini riba glaskur, ami a kontestá e no ta un prioridat pa gobièrnu. Esei ta mi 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 kontesta. 2017 segun mi tabata. Mi no ta kere glas pretu i e lei ta un prioridat ku gobièrnu tin ku traha riba dje, anto p'esei mi no a mishi kuné. Ora minister Pisas a sinta ku MFK primintí ku nan ta e traha riba e lei, Ami den Centrale Commissie a pidi e indienersnan scucha polis, scucha Ministerio Publico, pasobra ami si logicamente como minister no ta por nada pa bisa no ta un prioridad, pasobra mi a papia cu nan y mi sa cu nan ta mira e ley. Pero mi a pidi haci pregunta na Ministerio Publico, haci pregunta na polis riba verkeer y riba con nan ta mira e efectonan dje ley. A ninga di haci'e. P'e motibu bo vota kontra di e lei. Kòrda ku para vota kontra di e lei. Pasobra nos a bisa ta iresponsabel pa bo pasa un lei asina sin tende e servisionan ku ta bai traha kuné. Anto ta tin lunas pa hasiel. Foi den Centrale Commissie tin tempu pa hasié. Nos a hasi pregunta na minister. Minister Pisas tambe a ninga di puntra polis pa asina pasa e lei tòg purá purá. Ami a bisa claramente, e no ta un prioridad, mi no te traha riba e ley pasobra mi sa cu ta polis tin problema cune, Ministerio Publico tin problema cune. Anto den Parlamento m'a pidi puntra, pasobra conscientemente mi sa, ninga di haci, anto p'e motibo ey par a vota contra di e ley pasobra nos ta iresponsabel. Si bo haya un evaluacion di parti di Ministerio Publico y Polis cu ta duna bo guia con si, Bo por tuma un desishon mas responsabel. Pero pa ami, une, no ta prioridat, i number dos, ta iresponsabel pa bo aseptá un lès aki sin skucha hendenan ku tin ku bai traha kuné komo tal. Ok. Harry, mi ta bezig ta mute bo. Ora bo no ta papia, paso e ta tin hopi geruis ta bini di bo banda, ta p'esei. Sí? Sí. Oh, Fidel, bo ta? Di como tin ta papia? Sí? Sí. Sí, mi tin, sí, mi tin, Pues, ma tu un par de, ma, ma, Esta toca. ma tu, ma tu un par de mucha di kende beschermen aquí. Anto bon tu mami. Ey, ey, mi, pero mi sa, Quincy, mi tata tin un, un, un pregunta, principal, sí, si nos por bai riba otro tema, ku ta, ku ta cansa mi molestiá mi masha hopi mes. E tema di, di ambtenaar. E ambtenaarnan ku último pak bij aña i mei, dos aña, bo ta mira ku tin hopi bia kada bes di nobo, ambtenaar ta ser poné òf tratá di un manera straño. Anto e kos ku mas ta ta hasi mi doló, um, menki, mi a tende menki na radio ta bis'é poko dia nei, um, e ambtenaar no por sali papia. Correcto. Você sali papia, rancune ta bin di minister, uh, nan ta, nan ta silenci'é, nan por schorse. Pero mi ta haña dado momento mi no sa kon leu nos ku laga e ami ta haña mi abuso, bai haña mi abuso, mi ta mi ta haña mi abuso. Paso um, nos sa, i eentje tambe tabata ambtenaar, mi tambe tabata ambtenaar, nos sa ku kada bes ku un gobierno bin sinta, e, e ambtenaar tin ku bai links. Ora otro gobierno bin, e ambtenaar tin ku bai rechts. Te men niun dia no ta e ambtenaar ta voer un maneho uit. Te esun ku bin sinta ta voer un maneho uit. Anto pa despues e ambtenaar tin reperkushon pa fayonan di gabinetenan anterior. Anto e ta wòrdu afgerekend bijvoorbeeld. Anto nu hende por sali defendé. Want e Bosa kita kos si mas mas duro, difícil. wara mi, sí, bosa kita kos mas duro mi taña. Aki na Hulanda no, ora nan skòrs un ambtenaar di hende no sa. E ambtenaar ei ta un hende ku bo tin ku protehá, pasobra e lo por papia, pero proteh'é anto. Anto Sigur. esei ta mi problema. Anto den un sosiedat chikitu manera nos aki, ku ons ke nos, Bo tin ku protegé dòbel, mi amigu. Anto esei ami ta haña asina duele, anto mi ta ful di akuerdo ku bo. Anto p'esei awe mi ainda, anto mi ta ripití atrobe eshonan. Esei ta parti di mi problema ku Minister Silvania. So Minister Silvania pa mi ta konsistente den su abuso kontra ambtenaren, den e maltrato kontra ambtenaren. Minister Silvania yega kai sinta kuminsá ku señor Delanoy. O señor Delanoy nos tur konosé por defendé su mes. Pero pakiko e ta e sinta bringa ku minister inter dia el a opta e ta bai SOA pe traha trankil. A subi despues señora Isenia su lomba via di un karta anochi basikamente kita tur tarea fo'i dje reorganisá. Partido Nashonal a pone dou dou ku el a bin bèk e momentu ei. Si e partido di mi Despues a opa. pone bomboshi ku beveiligers-nan di minister. Ku minister ta gewoon humiyá nan, trata nan malu. Pa promé bes den historia beveiliger a pone trabou abou a bisa mi no ta trapa e minister aki. Promé bes den historia shonnan asina malu e ta trata nan. Y el a puya nan. Esei ta papia. E raport, paso PK a bisa ku ta bin investigashon ku raport, raport a keda skondí maske nos a pidi el te awe. Raport riba Asina ta puya. trata trahadó. Despues ta tin ter e problema di ontvanger ku den novèmber e a pone trabou abou pasobra minister ta sinta ta show riba Facebook papia kos ku no ta kuadra, bisa ku nan tin ku paga restitutie, bisa ku si nan no paga restitutie yama nan, hende yama nan ta menasá nan. Ora minister kere bai papia krea un show ku prensa invita prensa nan di kuné no papia ku sindikato. Sindikato a bisa minister no pone bo trahadonan na peliger. Minister a sali bisa riba Facebook ku sindikato a bis'é bafa e Facebook. Tur hende ta batié. Ke men di mentira tras di mentira, anto atrobe humiando e ambtenaar. Anto den kaso ke nos sosode ultimo aki mi ta haña erg. Pasobra minister tabata buskando kos kontra mi. Minister a kuminsá riba mi riba mi lomba. Quincy Grigori, Quincy Grigori, Quincy Grigori, Quincy Grigori. Supuestamente teremoto ta bin pa destruí polítiko di par, liderazgo di par. Oshonan, mi ta lider polítiko di par. Ke mi mester tin un lomba hanchu. Mi por. Pero e Otro bombo ambtenaar da. LMA, no, e no por papia. E tin geheimhoudingsplicht. Geheimhoudingsplicht, Ora sigur. bo sali den bo investigashon, minister ta asina hambrá pa publiká riba Facebook pa haña likes pa hende gust'é, no? Ke el a kuminsá publiká ko'i loko. Minister mes ta publiká un landsbesluit ku ta splika klaramente ku mi ta tin backup di Raad van Ministers, gobernador, doshé tur kos pa mi a firma loke mi a firma. Awor ku el a realisá ku e no por haña nada mal ku Quincy Gregorio a hasi, krea ta krea supuesto impreshon ku ami a hinka pais den debe, etcetera, etcetera. Ta esei ta su payasada. E ta baha e vla riba e ambtenaar. Riba e trahadónan, si. Ku nòmber ku fam ta bai bini Ku den prensa, fam. tur hende ta ken. Mi ta hañ'é kruel. Hopi kruel, Quincy, hopi kruel. Minister Silvania sigui. Ku ni su kolega den parlamento den spaar, den minister den spaar. Bai para den parlamento, bisa minister Sencho pasa mas riba bo kurason, mas yaya ta pidi bo kiko, hasi bo trabou. Ke men di minister ta biba pa humia trahadó, humia hende. Anto mi tin problema ku e aktitut ei. Um, ku ni, otro vez, prensa, un lesadó di notisia ta lesa un notisia, minister ta akus'é riba Facebook. Su doño di trabou ta sali defendé, minister ta riba Facebook ta bati e doño di trabou. Tur hende. Anto ami ta mira karakterístika di un hende ku set pa poder, un hende ku tin karakterístikanan di abusador, sintá riba stul di poder. Sí, pero, pero, Haña komo hende asina ei, Ta maltratá hasi desasí ku ámtenar. Anto al final bo sa kita tristu, e ámtenar ei tin ku bin siguiente dia bisa, ya minister, sigui traha, anto despues ta bini un otro minister, e tin ku sigui traha pa e mesun kos. Anto nos stòp di maltratá nos aparato públiko komo tal. Mi ta haña kosnan aki gewoon serio i lamentablemente nos komunidat ta tolerá nan bisando ku e minister ta popular, hasi un bon trabou, anto e tin mas hèt ku ke. Pero Quincy, e E loke a wòrdu publiká e landsbesluit no. Mi ke pa bo hasi nos siguidónan sabí. Un landsbesluit no, promé ke ke drenta den ke bira efektivo no. Van kracht, sí. Kontraseña, kontraseña di gobernador? Klaro ku sí. Wak, shona mi ta, na mi bisa esaki, promé ku mi drenta, nos a skohe komo partido ku nos no ta reakshoná. Ayera partido a saka un deklarashon i Un bisa ku komunikado, sí. direktiva ta bai reakshoná riba e tema aki. Ke mi no ta bai den detaye. Mi ke pidi esei, paso esei ta e punto di salida ku partido a skohe, mi tin ku respet'é komo lider polítiko tambe. Korekto. Klaro ku tin sierto kosnan kòrtiku ku mi por splika. Sí, den pasado minis gobernador ta hasi su kontròl di balans besluit nashonal. Mi ke boso kòrda ku den pasado bou di gabinete Rhuggenaath mes, gobernador a ninga di firma e landsbesluit pa loke ta trata finansiamentu di CMC. Ja, Suzy Römer, sí, ku minister Suzy Römer. Ta kuadra ku se ku CFT e no ta mira ke ta kuadra den maneho ka palabra einan etcetera etcetera. Asina leu gobernador a bai, ke ta kontrolá i vooral parti finansiero ku fondo. Ken si gobernador firma, bou dje gobierno aki tambe a ninga di firma e Prome bia ku kier a paga vakansiegeld ei, mand'é bèk e doshé. Te awor aki tin papia ku henter e trayekto di pago di henter e kerstboom di adviseurnan ku minister a traha pa atendé ku CMC ku tur e konai. Gobernador Ningi firma e landsbesluit ei tambe, esei tin papia. Den pasado ta tin e mesun gabinete aki, sorry, gabinete unka purba para elekshon, gobernador a draai nan bèk. Dus, gobernador ta hasi su trabou independiente. P'esei mi ta bisa, no ta bai pa gabinete. Gabinete Rhuggenaath tambe haña. Momento gobernador ta bisa, no, esei ta hasi su trabou. Bo por papia loke bo ke di gobernador, yam'é fafelu, pero e ta stret. Kan gobernador a firma e landsbesluit aki, Shonan? Pasobra el a mira ku henter e doshé ta kuadra. Anto, p'esei Minister Silvania, den su publikamentu i kopa loko pa haña likes, ku su siguidónan ku si no ta lesa nada, ku si no ta komprondé, Pasobra bo tin un par di hende ku ta komprondé, pero bo tin un par di siguidó, e mes yama nan fanátiko, ku ta fanátiko te lado di dje, si e bisa nan, m'a publiká akinan un papel kòrá, anto e papel ta blanku, nan ta bisa esei ta kòrá. Esei ta e tristu. Nan no ta lesa, nan no ta vòlg. Hopi tristu. E mes a publiká e ora ei, kon mas si mi ta bou e doshé las presente pa palabra kla firmá dor di gobernador. Ke men di, e diskushon ei ta gewoon un diskushon ridíkulo, Minister ta purba skapa su kara. P'e motibu mi ta asina tristu ku el a bai riba trahadónan, paso el a konkluí ku e no por bai riba Grigori. Amen, e ta straf awor ambtenarnan ku sí no por defendé nan mes. Ami, partido ta sali, anto partido ta splika minister Silvania inkapasidat di su dos minister di hustisianan ku no hasi nan trabou. Pero ami por defendé mi mes, partido por. E ambtenarnan sí no por. Nan tin ku tum'é ku nan nòmber ta diferente, sera nan boka, sinta na kas awor yora. Hende muhé ku hende hòmber, mama ku tata di famia, ta traha duru den aparato públiko años, tuma e humiashon i numa pasobra minister a disidí awor ku e ke saka sla ku nan. Awor, awor, awor Quincy, algu ku mi a resa riba su wòl ku el a skibi, ku a trese mashopi intriga, ta tin mashopi komentario over, ta e momento ku den parlamento tabata atendé presupuesto di hustisia. Anto bo presensia ku tabata altamente apresiá, bo no a presentá. Bo no a presentá bewust pa no siña, no no lees nan de les, òf bo a bo no a presentá pa kualke motibu, òf nan ta kere pa abo bisa nan kiko tin den presupuesto. Pasobra promé ku bo kontestá ami no por komprondé e E e zinsvorming ku el a pone ku bo no ta tei den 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 parlamento, pasobra ami ta bisa ta e tin ku informá parlamento i no parlamento tin ku inform'é kiko tin den e e dossier. Pero no esei so, nan a firma landenpakket tòg? Anto promé ke esei ta tin un minister di hustisia tambe, dòkter Andy Minister Pik Pisas tambe ta sinta einan. E tampoko no ta lesa dokumento. Ora nan firma landenpakket, tampoko nan no mira den dje, ta puntra mi ta puntra, so mi tambe ta traag den begrip. Korekto. Shonang, na mi mi splika asina aki, no? E e e e deklarashon di minister asina ridikulo. Los for dje eto ku mi ta tei bon bon den sala di parlamento sintá, eh. Puntra minister Hato, pasobra minister no ta tei e momento ei, minister Hato mi ta tei sintá. Mi a hala patras. Minister ta lubida ku Parlamento tin tratamentu di presupuesto den dos parti, tin Komishon Sentral i tin reunion públiko. Minister bai lesa su aantekeningen den Komishon Sentral riba pregunta ku para hasi riba Guardakosta. Minister ta ègt asina desesperá pa haña like riba Facebook no ke ta gewoon inventá kos. Pasobra mi sí por mustra e pregunta ku para hasi riba Guardakosta. Un kos ta masha importante pa splika, shonnan, ku ora e minister, gobièrnu ta responsabel pa su presupuesto, no parlamento ta traha presupuesto. P'esei gobièrnu ta bini riba dia di apertura di aña parlamentario ta entregá su presupuesto na parlamento ku parlamento ta atendé. Parlamento ta skrutin'é. Awor kon ami komo parlamentario por sa ki deal abo a sera ku minister di Hulanda? Un tabo ta bezig ta skibi karta ta pidi permit pa pasa lei te ku minister ta manda bisa bo no ku si ku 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 tira tipo kos asina ei. Kon ami por sa ama skohe no shon anto na mi splika esaki. Ami no ke anto esaki ta etika den politika tambe no solamente aki na Kòrsou pero na Hulanda tambe ku komo minister ex minister bo drenta parlamento bo no te keda atende ku bo kartera pasobra mi te keda primi bai bin diskuti ku e minister ei bai bin ki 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 anto e no ta yuda. E ta yuda e causa. Juist. Pero tibi ami no ta atende ku hustisia, tin otro hende den fraccion ta atende ku hustisia. Keme ami no ta sinta diskuti nan. Nan ke tira lodo den mi direkshon, nan tira, otro hende ta atende. Pero Clancy, un pregunta chikitu so. No ta tin vierlanden overleg, Anke Bijleveld den Kòrsou. Mi mes ta na Hulanda aki a lesa tur e dokumentunan. Klaro ku si. Mas saka partido saka den su deklarashon a mustra e komunikado di prensa ku Defensia saka mei. E koki tabata kla, vierlanden overleg, landspakket H10.1. Unu, si. E landspakket ku nan a firma. Ku minister Silvania firma, pasobra te a negoshá na nòmber di gabinete, te a manda karta bisa ku nan a firm'é. Henter Raad van Ministers a bai akort, Pisas a firma e landspakket ei. H10.1 Les'é. Ke mende si awe bo minister no tabata sa, ta e ta inkapas. Ta e ta responsabel pa e parlamento. Un ta abo bai entregá promé di sèptèmber te diestres di sèptèmber e presupuesto ei na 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 parlamento. Ku bo stèmpel i bo firma bou di dje. Ke si abo tabata inkapas pa traha un presupuesto na drechi, sorry. No bin tira falta riba Quincy Girigorie, si no. Pasobra Quincy Girigorie a kana su trayekto Den kuadro di Rijkswet firma un invershon pa pais, e pago ta repartí den Rijkswet. Ken ta paga kiko a base di E porsentahe, si. Mas lesa kuenti kuen sa negoshá malu, ata Sint Maarten ta paga Sint Maarten. Sint Maarten ku 40 mil hende. Precies! E Rijkswet ta sali fi punto di bista ku a base di kantidat di habitante ku ta biba den e pais, bo ta paga. Paga. Sint Maarten tin 40 mil habitante, Kòrsou 160 mil. Ken Kòrsou ta paga kuater bes mas tantu ku Sint Maarten? Ni niks mee te maken ku negosiashon. Esei ta e verdeelsleutel den Rijkswet. Ke men di inventá ridikules, tira nan, anto hendenan ku no ta lesa, ku no ta interesá den lesa, ta bai tras dje ku nan e kue nan share, inkluyendo parlamentarionan ku ta demostrá nan falta di kapasidat i nan no tin niun klase di idea ki nan ta bezig ku nan ta sinta ta share e kosnan aki. Ègt un tristesa di marka mayó. Pero un bia mas, aki mi ta yega na e punto prinsipal. Minister ta hasi e kos aki shonnan, paso semper su strategia ta ora tin kandela den kushina, e ta sende kandela aya banda pa kita atenshon. Anto el a pone ku nos tin un siman ta papia riba Quincy Gregorio Wardakosta i nos a lubida e problema prinsipal ku ta refineria di Kòrsou. Quincy. Niun hende ta papia riba dje. E bomboshi ku a yega plataforma internashonal ei, Silvania a logra awor ku nos ta papia riba dje mas. I nos ta papia riba Grigori Guardacosta ku dos ambtenaar ku el a pone na kas. Anto esei ta Silvania su meta. Anto mi ta hasi hende konsiente di dje. Pero bo sa, hopi hende ku drenta politika ta komprondé masha lié ku yu Kòrsou bo ta desviá nan masha fásil for di kontenido, for di tema. Paso, laga nos ser sinsero, Kada ken ku nan manera, kada ken ku nan manera di hasi politika, kada ken ku nan karakter. Pero um, señor Silvania ta skohe mas pa ta, laga nos bisa, fungi manera un artista ka kabi tra Rambo, anto el haña fama brutu, anto dikon mi ta bisa asina aki? Wak, um, Quincy, ami no tin mucho problema ku e ke ta masha famoso riba Facebook. Kere mi, ami no tine. Ta su asunto, ta su prerogativa. Correcto. Pero mi ta kere tin kos si ke mens mester sinti. Paso, m'a mira un, un, un post di dje, kaminda, wak, e por, kos por ta chansa. Ku tende ki shonnan un bes aki, nos, na, Raad van Minister no ta besi nada mas, paso ta den karnaval, nos ta bai traha riba nos pañanan, Tin tempo refineria, en grandes rasgos esei. Pero bo ta sa ke kos ento ayera tabata tin un grupo di trahadó pará na pos sinku tristu hacia ey bo sa ku ta un muestra di desesperashon Desesperashon. hopi grandi no anto bo no por ta hasi e tipo kos ei. Kom nou mi ke men karaho hasta kapstok ta rabia kai ruman. Angel, minister a pone riba Facebook un joke kaminda ta bisa un parlamentario di su partido bira habri tumé sin vaselina. Sin vaselina, sí. Ma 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 bis'é kòrtiku mes pa loke el a bisa. Minister di finansa di pais. Ban hopi serio ke nos ta bisa. Tin kos ku bo no por hasi. Kere Bo mi no por hasi hasi. tur bo Wak, konan. si minister, minister ta gusta likes riba Facebook, minister ta gusta popularidat riba Facebook, ta su asuntu. Si e Ta ta su biba dje asuntu. seis, si e ta druma anochi madushi, ora e mi like, ta su asuntu, bèrdat. Ku Si e ke fan ta club. rockstar, dal bai, minister. Fan club ku yenko. Bo comprende? Ku su fan, Hende manera kape yama awa. nan. Ami, ami, ami ta biba dje konai. Mi tin mester dje konai, pero si minister si tin mester dje pe biba pe drumi trankil, su eskoho. Pero tin liña di respet si, ku komo minister. Mi ta kòrda un bia, no? Enton, aki mi ta bisa boso sinceramente, mi ta duna un kritika na mi, mi kritika konstruktivo riba prensa. Pasobra un bia a mas un ekspreshon, mi a bisa, mi no ta dumei ku redu. Pasobra prensa kere keda puntra mi, puntra mi, puntra mi un kos ku mi a bisa nan ku mi no por kontestá. Ora mi a bisa mi no ke dumei ku redu, un miembro den prensa, tres nan ta ta, a bisa ku ta minister onwaardig. Ku minister ta bisa ke no ta dumei ku redu siendo pre, komunidat ke informashon, siendo un kos ku klaramente mi a splika dikon mi no por kontestá e pregunta. Anto awe unda prensa keda? Mi ta asina tristu ora, wak, mi a wòrdu entrevistá tur kaminda awe, anto ami duna kara, pasobra mi sinta duna kara. Silvano su strategia ta ke no ta enfrenta prensa, paso prensa ta prek dor di su historianan. Prensa si ta lesa e landsbesluit i bisa bon ta ke koko bo ta bezig ki kuné aki? Anto nan ta hasi e pregunta kritiko anto e no por kontestá. Ke men no ta atende ku prensa, e ta keda riba Facebook kaminda su fanatikonan si ta alab'é, si ta kere tur loke e bisa, maske e bisa ta kòrá nan ta mira ku ta blanko, pasobra nan no ta lesa, anto e ta keda sin atende ku prensa. Anto prensa kustumá. Prensa ke bin puntra mi dikon ambtenaar a wòrdu pone riba non-actief? Dikon nan puntra minister? Un ta e ta responsabel? Pero si, pero nan ta haña minister. Mi ta bisa nan ta seita e problema. Kon boso komo prensa por permití un minister ta dirigí boso via Facebook? Pasobra tur prensa ta buska ami. No pasobra un minister a komuniká ku nan. Pasobra un minister pone riba su Facebook, anto entretanto nos a kustumá komo prensa ora ta via di Facebook di minister nos haña informashon, anto nos tin kore tras di informashon afó. Sí, pero Prensa ta mal kustumando. Pero, pero, bo sa kiko ta e kos mas duro ku mi ta haña? Anto p'esei mi ta tuma rato rato hopi na malu e manera ku e ta pes ta hit su pueblo. Bo a mira kiko a pasa na Ontvanger, kon e nan ta bai na na Bali bisa nan si minister di kiko, minister di tono, ofende e trahadónan, ya. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei, kon leu e kos aki tin ku yega? Si mi kohe un stap verder, no, nos ta papiando over di trahadó, bo sa kiko ta mester hopi doló den nos pais? Ta e verwachtingspatroon ku un grupo di isla a lanta un par di tempu pasá pone masha hopi hende bai solisitá. Mi tin konosínan ku kier a kue nan buchi bin Hulanda ora ku a sali e historia ku bo por solisitá i trabou ta bini un be, nan a disidí di no bai Hulanda e sèn ku nan ta tin pa kumpra pasashi bin kuné, nan a disidí keda lora wanta kuné paso isla ta bai habri. Anto e kos di mas tristu ta Angel ku Quincy ku kasi un nan ta kasi un aña verder nan ta ni tende algu paso sho minister sa di bis'é ku su mama su abuelo su tio a bis'é keda ketu. Ok masha respet esei ta bo ta bo ta bo ta bo paki an pero esun ku a sakrifika sakrifika e 2000 florin ke ta tin ke por a bin Hulanda pa un mihó bida pa un pa un trabou ka disidi keda pasobra bo a mustr'é i pone konfiansa den dje hey e lugar ta habri bo ta haña trabou. Kiko Anto esaki, esaki ta e realidat prinsipal ku Minister Silvania ke kita atenshon di tur hende riba dje. Pasobra shonnan, kiko ta sosodiendo? Anto ami ta papia pupri riba dje. For di mart ora ku a kuminsá ku e negosiashon, no? Awor aki ta hasi nuebe luna hasi kaba, ta bai hasi un djis un aña. Ku dado momento a skohe CPR komo preferred bidder, no? Mi ke splika esaki pa hende komprondé kiko ta sosodé. Wak, bo mester di dos fluho. Tin tres kos ku bo ta pidi e partner ku bini. Bo ta pidi un business plan di unda e ta saka petroli, kiko e ta hasi ku e petroli, unda e ta bend'é, kaminda e mester tin kaminda pa e kumpra petroli, e mester tin un afzetmarkt nan ta hem'é pa e bende. E mester por mustra bo ku e ta bai hasi esei. E mester por tin fondonan pa e por invertí pa e luga e tra. E refineria tin 5 aña para será. Sin ta drai. Esei ke men di ku tur hende sa ku refineria ku tin zeta ta pasa den pipa, no? Ora ku e keda pará, e koi ta bira duru. Ke bo tin ku limpia, hasi mantenshon pa e refineria por traha so, manera ta traha antes. Ke men ku tur e polushon maosi ku korte bisa ku no por, pe djis traha asina ei, bo tin ku invertí mas ku 500 mion, mas ku mei mion, mei miliard bo tin ku invertí den dje. De fondo mi ta komprendé ku CPR a mustra ke tin. Ok, ke paso CPR, manera mi ta komprendé a pasa su parti di due diligence, etcetera, etcetera. Pero bo mester tin tambe fondonan finansiero pa bo por karga e riesgo di e refineria. Mi ta splika hende ku tabata sosodé ku, por ehèmpel, ora bo tin afsprak ku mañan, por ehèmpel, promé ougùstus mi tin ku bende bo 100,000 barí di petroli. Mi no por kumpli pasobra Ketkrekker a daña. Un miyon dòler pa dia e butnan ei ta kore. Bo mester drecha e mashin ei, ke bo mester tin fondo pa bo invertí. E fondonan ei ta p'esei gobièrnu di Kòrsou no por a drai refineria ni RDK muchu largu, pasobra nan no tin sèn pa kubri e gastunan ei. Ke p'esei bo mester tin partner ku tin mas ku un miliar di florin pa e por invertí. Anto dos i mas importante, mester upgrade e refineria pa e bai traha riba LNG pa asina e no saka e Huma ke ta saka ei, paso hues a bisa aña pasá kaba ke no ta asept'é. Anto gobièrnu tin ku bin ku lei mará riba normanan internashonal pa e refineria por traha. Dje si e refineria drai manera ta drai 2018, hues ta ser'é i ta but RDK i e operador. Ke men no por. P'e motibu ei bo mester di mas ku un miliard florin anto pa bo por invertí den refineria. Anto p'e motibu ei bo mester di un partner finansiero, un equity partner ku ta parti di e grupo di CPR. Awor, entretanto, nos CPR ta bezig for di mas ku di kuater partner, equity partner finansiero. E promé a trèk a bini ku nan haña e beden kuné, a wòrdu skohí komo preferred partner, a trèk terug, pasobra el a bisa no, e business plan ku CPR tin aki, ami ta di akuerdo kuné. Bisa ok, bo a duna e benefisio di duda. E di dos a yega presentá ku dokumento falsifiká, print screen di HSBC, ke típikonan asin'ei, ku ora bai investigá resulta ke no tin sèn, resulta tiradó i pará, ku tambe trata di falsifiká dokumento. Esei ta e di dos, ke mi a kore kuné. Awor a bin ku un di tres, ku a entregá shen binti piko dokumento, anto desèmber a resultá ku setenta i piko dje dokumentonan ei ta falsifiká, ke menda no tin sèn. Ta e di tres partner finansiero den su konsorsio ku CPR ta presentá ku ta resultá ku ta tiradó i pará òf a trèk terug. Anto ketu bai bo ta sintá ku CPR na mesa? Ami ta bisa hende asina aki, Shonan, si bo frei den tempu i frei, bo frei nuebe luna, no? El a kòrta bo rea tres bia, no? Ta ki bo ta verwachta i sosodé ora bo kasa? Mi mama a bisa mi semper, papiando di kiko mi mama ku mi wela bisa mi, no? Bisa mi ken bo ta gana, mi ta bisa bo ken bo ta. Foi ora tur amigo ku bo bo trese pa mi, no? A resulta tur, no? Dos di e tres a resulta di ta buf, no? Falsifikador di dokumento, no? Mi ta puntra mi mes, dikon abo so no pon un hende ku ta trese sèn na drechi? Kiko di robes ku abo pasobra ta bo konsorsio? Ami no por bai bisa bo ken bo tin ku bin kuné, ta bo trabou bin ku un konsorsio finansiero stabil i bo no a logr'é nuebe luna largu. Gobièrnu ta keda pasa man bisa CPR, abo ta bon bròder, abo si ta bon, ta bo amigunan ta e malu. Quincy, mi ta bai. Ken bo ta kana, mi ta bisa bo ken bo ta. Mi ta bai pone e un pida aki di e programa djayera, Deklarashon di Cooper. Wak, nos tin un kos den gobièrnu ku kada minister ku tin su kartera ta papia pa su kartera. Den e kaso aki e kartera ei ta kai bou di minister president, dus mi mi no por papia sino mi ta violá un regla, anto mi ta yami òf mi dònder serka mi kolega minister president. Pero lokual mi bisa bosan si, sa ki si mi bisa bosan si, keda bosan masha trankil mes. E lokual ku a pasa ei over di e e novela ku boso a yama e kos ku boso a yama novela ei, B. ami ta haña ta juist nos ta tin ku elogiá e gobièrnu aki lokual ku el a hasi. Dikon? E pida aki si mi mi ta bisa bo dikon. Pasobra nos no kier a hasi manera di clash. Clash un ora ku nos ta tin firmá ku clash, e ora nos bai wak, e ora a tin dal ku clash ni sèn. Of ni sèn rondó e clash. Anto abo bo tin be firma. Nos a bisa absolutamente ku no. Bo nos no ta firma nada si. Nos no wak bo sèn di unda ta bin, ke sèn ta limpi si òf nò. Anto, es mas, no bin bisa nos abo tin ABCD. Abo tin ABCD, laga ABCD finansiadónan bin dirèkt bin mustra nos nan sèn, RDK su sèn. Bo a vòlg mi? Awor, RDK ora laña koi e ta bai filtra tòg? El a filtra, anto un no a pasa e filter. Anto na lugar nos elogia ku RDK hasi bon, changa esun ku no a pasa e filter ei drenta nos sistema, nos ta bisa, Ate, korupto nan kiko mester denunsia na OM. Kiko. No! Ta bon bon e filter a traha. E filter di RDK pa screen e finansiadónan. No di CPR, di RDK. Anto nos a tene esun efo. Ke meni ami ta bolte kos, ami ta elogiá ku RDK a filtra bon i RDK a changa un, laga nos bisa, un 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 hende ku ker a bin un ku a hasi un wegi gai pilon. Eh, na mi kuminsá ku historia interesante ku Sir Cooper a presentá ei. Klaro ku no ta kuadra. Pasobra Sir Cooper a lubidá i informá ku ta di dos ka falsifiká dokumento. Anto un kos sí el a bisa ku ta korekto, ku ta CPR su konsorsio. El a bis'é, RDK ta bis'é bin ku bo hendenan ami ta skri nan. Ke men di ta di dos bia ku CPR ta bin ku su hendenan ta resultá ku su hendenan ta hecho doi bai nashonal. Ya men a mester ta pafó. Korekto! Kon por ta posibel? Amo a puntra minister president den um, den, den presupuesto, no? Si resulta ku CPR a partisipá den falsifikashon di dokumento, ki bo ta hasi? El a bisa, e ta kore kuné. Awor ta CPR mes, ta CCR su konsorsio, kòrda kiko por a bisa? Bin ku bo konsorsio ami ta skrini. Ke men ta konsorsio di CPR a resulta ku dos bia. E ta hasi manera ta promé, no ta e promé shonnan. Awor, awor, Quincy, Quincy, bo por, bo, bo por splika na palabra mas chikitu pa un hende por komprende kiko ta un konsorsio? Abo ta un hoofdaannemer, abo ta haña trabou serka Angel, abo ta buska Bubu ku Quincy ku Lela pa traha bo i bo. Korekto. Si nan kometé un blunder, no, abo ta responsabel, ta abo a bin ku nan. Korekto. Angel no por bai atendé ku nan, Angel no ta gesprekspartner ku nan, e ta gesprekspartner ku bo. Ke men p'esei, loke Cooper a bisa ta korekto. RDK ta bisa, Mi ta atendé ku bo so CPR, na mi mira tur hende ku abo ta e traha kuné pa finansiá. Pasobra kòrda bon, bo ta buska proof of funds, bo ke mira sèn, pasobra bo sa ku sin sèn e refineria ta e pega. Shona, bo por abri refineria na manera di bisa mañan mes lag'é kuminsá drai ku un invershon di manera mi a bisa algu mas ku milyard, ku mei milyard. E ta kuminsá drai. Drai a por drai, pero ora pega kiko ta daña e riesgo finansiero ei, bo mester di mas ku milyard pa hasié i bo mester di dje pa bo por laga refineria drai mas mihó, mas limpi. P'e motibu ei korektamente RDK ta chèk. Pero ta di dos, di tres partner a trèk terug, un a trèk terug su mes. Bo lanta fo'i soño. E di dos a resulta ku ta tin dokumento falsifiká. Sorry. E lanta fo'i soño. Ta i mas trèk dos dede e di tres bebe. E di tres a resulta ku setenta i piko, mas ku 60% di su dokumentonan ta falsifiká. Bo ta bisa RDK, bo ta bisa CPR, bon, bo konsorsio tin hende nek dor den djese, pero bai bini numa di nobo. Pa kolmo de los kolmos, anto esaki ta tristu, ta resulta Ku CPR ora ta tin tere bomboshi rondó di petroli di Venezuela ku no ta sankshoná, i nos bisa ku no ta sankshoná, eh. El a sali fi Venezuela pa paga debe di gobièrnu venezolano bai me pa bende riba merkado internashonal, a resultá ku a sali un sertifikado falsifiká, Minister President a rekonosé esaki, na nòmber di CPR, ku ta bisa ku e petroli ta sali for di Kòrsou. Pasobra e por a bende internashonalmente, eh. Si ta for di Venezuela sali e por a bende. E por bende, si. Si sali, si el a bende. Minister President a riski bisa mi den parlamento ku ora nan a puntra CPR, CPR di no, tama trae documento ei. Awo Henry ku Angel, bosan ke bisa mi ken tin beneficio den traha un documento falsifiká pa bisa ke koe a sali fi Kòrsou? Ban hopi serio shona. Ke men di ta di kuater bia ku ta tin nekmentu di kos rondó di CPR. Anto Pero, pero, Quincy. Keda ku nan na mesa. Pero no esei so, no, no lubida ku den un entrevista nos primer minister, flamante primer minister a bisa tambe ku ta CPR a konstatá e fraude. Anto nan a pone RDK na altura. E kos ei maya bunita. P'esei CPR no tin nada den e kos aki. Pasobra ta nan a konstatá. Unda CPR su konsorsio la presentá? Ta e a bai buska hende pa finansiá su di tres entretantu bin kuné? Un ta e mester a kontrolá hende ke ta bin kuné na mesa? Anto na mi sa ku un kos ku Minister Cooper a bisa fo'i airu, no? Pasobra Minister, anto esaki ta e diferensia, mi ta purba splik'é na plaka plaka chikí. Clash no ta tin mesei konsorsio finansiero. Clash no a pega pasobra resultá no tin sèn. Minister Cooper no papia kos ku no ta bèrdat. Clash ta tin sufisiente assets e mes pa e por fia riba merkado internashonal. Asina el a finansiá su operashonnan. Pasobra e ta tin e mes sufisiente assets pa e por a fia via di su business plan. Loke a sosodé ku Clash ta ku Covid a dal adenshonnan, anto preis di petroli a baha, e merkado a kibra. Anto bo basa negoshi mas. E finansiadónan a bisa Clash, mi no ta finansiá bo business plan pasobra petroli no tin futuro. E ora el a kade otro despues di diestres siman. Pasobra si boso kòrda bon, December a firma e heads of agreement ku Clash pa kuminsá yüni, Clash a bini i a bisa mi ta start aprel. Asina bon i asina kla ta tin prepará finansiamentu tambe. Loke sosodé ta ku ora Covid a dal aden, e momentu ei e no por a fia sèr riba merkado internashonal mas, su business plan a prueba ku e no ta bai funshoná, pasobra tur loke ta invershonnan den petroli a kai asina tantu ku e no por a haña invershon mas. Esei ta e diferensia. Clash no ta tin mester e konsorsio finansiero ei, pasobra nan mes ta tin assets pa haña finansiamentu fia riba merkado internashonal. Awor, kuantu tempu mas nos tin ku keda drag on den e situashon aki, Quincy Girigorie? Pasobra mi ta kere, mi ke ta masha sinsero, mi ta kere ku esaki tabata un promesa for di elekshon di nos primer minister y mi tin sigur cu señor Pisas ta un persona cu un bon curason cu en berdad e ke habri refineria. Sigur cu si. Y sterco no, laga mi pone asina aki, refineria ta algo un must pa nos economia en Jumpstart. Mi ni sa ta cuanto tende nan cu ta conta refineria. Tin grupo, pero ba ser si, si bo, si bo sa con economia di un pais ta funciona, tur hende sa cu si refineria abri, coy ta un, un jump push enorme pa nos economia. Enorme pa pais. Ke men, ami por kere ku tin hende ku ta ami por ta kontra pa refineria abri. Ami por ta kontra. Pero un kos si, un kos si, Quincy. Den momento ku bo keda drag on, e expertise di e trahadornan ku bo tin no por keda warda. Ke men, dado momentonan tambe tin ku tira stap. Nos a topa masha hopi mes na Hulanda aki. Mi sa ku un grupo ku januari aki a kere bai afó. Januari aki tin un grupo basta grandi ku ta bayendo afó pa bai traha. Pasobra nan a wòrdu primintí, ma neba bisa for aña pasá, skibi nòmber i no logra. Wak, bo puntra mi ki mi ta kere ta e sosodé? Gobièrnu ta bai firma un health agreement ku CPR. Mi ta kere esei. Pasobra, maske nan sa ku CPR no tin e parte, equity parte finansiero, nan tin firm'é tòg. Esei ta loke ami ta premirá ku ta e sosodé. Nan tin otro keuze. Esei ta mi miedu ku nan ta bai hasié. Ora bo pensé después dos dia. Clash. Segun mi a firma ku um, um, ku esun ei tambe, um, um, Guano Zeron tambe. Pero firma mm. etsan agreement ku kemen ke lugar ta habri. Anto mi ta bai un tiki mas leu. Clash probablemente tin e fondonan pa invertí, hasi um, mantenimiento pe refineria kuminsa draai. Quincy. No ta spera gobierno ta primi firma habié pero que dal cera den seis luna. Quincy. Pasobra bo no tin sen. Anto esei ta mi miedu principal, pasobra bo no pan futuro di e mas ku 3000 trahadónan ku a bai inskribí nan mes pa bai traha den. Quincy, wak, mi problema ta e e e fuga di experticio, e ta un problema. Pero Quincy, laga nos ser sincero, no? Um, 2019 december e lugar a cera. E lugar ta un roestbak. Eigenlijk e lugar ta bira un time bomb e cosa ta birando. Um, ku tur e drekmenti on aki no, eh, Quincy. Entretanto, e lugar ta kabando na nada. E lugar ta un lugar di ku ta awa salu nan ta fria koko nei den, e ta pone kanti laman, e ta un lugar ku mantenshon mester ta konstanto, konstante. Mm. Ami, mi problema ta e, no, experticio, pero experticio ku ta keda, no? Bo ta bai hinka nan den un kos ei den, ku mañan Dios ke ta rementá, rementá inter Buena Vista ku tur kaminda. Esei ta un. Ah, Dios par bo boka. No, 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 pero ta asina ta. Ku tempu ko ta kana bon, me ko ta bon piden. Ah, Bo ta come ne? Awor, um, mi ta bisa, nos ta bezig ta, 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 ta streef, ok. Wak pa ami, kere mi, mi tin famia, ta trai den te ba ku penshun. Mi tata su promé trabou, promé ku el a bin Hulanda bin siña otro kos, te den tur eseinan. Nos tur di famia ta bia ber ku refineria. Nos ta Hopi bon bezig. amigu di mi ta trae den nan te juni 2021. Hopi bon amigu. Loke Di nos man ta den hasi, dominó. loke Yu Kòrsou ta bon den dje, no kuensi paso desanitemen ke ta masha boost pa ekonomia, pero nos ta bezig ku nostalgia. E kòke ta pone mi kòrda ALM ku DCA, nos no kere laga bai. Asina leu nos a yega ku asta Enceler a kumpra mes un DC nuebe nan ku ta gasta tur tipi gasolin ei komo nostalgia. Pa mi ta nostalgia. No a kuminsá yega un kaminda pa kuminsá wak otro opshon p'e tereno ei, kuminsá studia otro kos. Paso nos ta gastando tur plaka di RDK. Kòrda bon, RDK no tabata tin 500 mion wardá. No, amo. Tur plaka bai mientras hende ta kore ta pasa hamber na Kòrsou. Tur plaka a bai. Korekto. Anto nos ta bezig ku nostalgia, primintimentu. Ki dia nos ta kuminsá wak den otro direkshon? Wak, Por nos a bin ehempel. ku moshon, nos a bin ku moshon, anto ta bon pa bisa, mi ta mi ta mi ta bai riba bo último pit parti Angel, pasobra henter e proyekto si ku nos komo gabinete a bai laga tabata un proyekto kaminda ménos asta ora bo duna e partner e refineria, tur e terenonan rondó ta e wòrdu desaroyá ku otro área si. Pasobra bo a kuminsá pensa ku shonnan futuro di tur refineria, anto nos papia esaki hopi kla, asta si refineria habri, refineria rònt mundu ta birando mas chikitu. Si derecho pió. Kementi, bo tin ku desaroyá asta si e refineria habri, bo mester desaroyá tereno rondó, rondó, anto ki binti e refineria lo no ta mesun grandi, lo ta mas chikitu. Se ta bai automatisá tur hende rònt mundu. Kementi, nos punto di salida ta kuminsá desaroyá e otro terenonan. Mi ta konfia, mi ta spera tambe, mi ta kere tambe ku e gobièrnu Arriba aki ta LG, apliká otro tur produkto. konsiente ku nan tin ku desaroyá terenonan ei pa krea otro posibilidatnan Ja. di desaroyo ekonómiko rondó ei. Esei mester sosodé. Pero dos, wak, nos a bin ku moshon kaminda nos a bisa si pa promé kuartal di aña no bin kla, Buska otro hende, pasobra fo'i mart bo ta bezig kaba. A rabia ku nos, klaro oposishon, klaro koalishon a vota kontra, pero e ta bai shonan ku nos kier a pone preshon. Mester keda kla, bo tin muchu ratu ta drai ku un partido, ka dal bo tur tipo di palu ku por ta eksistí, anto p'esei mi ta bisa, anto mi ta ripití atrobe, sea bo ta inkompetente òf bo ta koperá. Paso kon bo por mira un hende dal bo palo asina tantu ku su konsorsio finansiero? No bin bisa mi tin ku aplaudí RDK paso RDK ta bon. Ta konsorsio finansiero di CPR e ta. CPR a bin ku su di kuater konsorsio finansiero equity partner ta kuater den nuebe luna shonan. Un a trek terug pa business plan. Bo ta kere mester a cheke promé? Dos a trek terug pa dokumentonan falsifiká resultá ku nan no tin sèn. Anto awor tin di kuater na mesa. Anto ketu bai bo ta empeñá ta ku CPR bo ta bai. P'esei mi ta bisa, ku ken bo ta deal? Pasobra si ainda bo no lanta fi soño ku dokumento falsifiká ku el a bisa bo un ta mi, klaro ke ta bisa bo te, bo ta sigui kuné na mesa, esei ta pone mi duda. Anto loke ta hasié mas serio Ku gobierno tabata seko ki foi fin september kaba. Pasobra A keda ketu. e, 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 e organisashon forensiko lokal ka hasi investigashon kaba. Gobierno a keda monche dicht. Gobierno ta pone No bo informa. kora. Gobierno ta pone bo kora riba e homonan ku ta bisti tur na kueru mara pa nan tapa nan kara bati nan ku zwiep den sex shop ni. Aparentemente ta sla nan gusta. Korekto, keda boka ketu, Lego maña koi. informa otro kos. Anto esei mi ta haña serio. Mi ta haña ta e ta un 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 doodzonde pa komo gobierno bo gaña parlamento. Of bo no informa parlamento berdad. Tur tipo di minister, secretario di estado ta baha pasobra nan keda sin informa parlamento di e kosnan. Anto bo ta sa I bo a tene bo boka kayau, bisa komunidat eifonan ku mi mama i mi welo bisa mi keda ketu no papia. Anto Awor ni den Senior Convent bosan no haña e informashon ku bosan mester haña, Quincy? No, nos no haña. Ora bo min bisa ke awor ta papia den Senior Convent? No, bon bisa, bon bisa, no, bon bisa. Nos no haña informashon ki anto gobièrnu tabata sa bon bon promé ke Senior Convent. Pero Quincy, un kos mas pió ainda, nos ta sinta no Ku e hendenan di kuenta e smòk ei ku ta warda e promé un a sali. Tambe Kon nos serka. ta esei? Wak, na mi, na mi, na mi bisa esaki, anto, um, E plan, manera el a wòrdu presentá, ta tene kuenta ku esei. E ta un riesgo enorme sí. E ta un riesgo enorme. Enton, gobièrnu ta hopi konsiente di esei. Enton, ami ta bisa e hopi kla. Un dje puntonan di mas prinsipal di riesgo di refineria ta e parti ei ambiental. Anto ta p'esei bo mester di sèn. Anto p'esei ta tuma tempu. P'esei ni maske bo bula abri refineria mañana, bo no por bia kompleto mañana. Pasobra bo tin ku bin invershonnan mas ku un miljard pa bo por lag'ele funshoná riba LNG e refineria kompleto. E men di, gobièrnu ta ful na altura di esaki, pero mi no ke bisa, wak, na mi bisa esaki aki, so minister Pisas a bisa no eigenlijk den un senior convent asina lo bo papia, ami den papia ke wòrdu papia paso ami ke pa awor mi haña hende ku a wòrdu kondená, pero ke bula riba mi bisa, wou bo papia ki den senior convent bin bin entrega keho kontra mi, ke men mi ta masha trankil di banda. No, ku tur bo rason. Bisa. Ku e loke a presentá na nos a tene kuenta ku e senario aki bon. Pero nan ta sa i nan a bisa tambe ku tin un riesgo mará ku ta bai logr'ele i ta bai logr'é e lei ei ku korte ta bai asept'ele tambe. Esei ta un un di e puntonan di preokupashon mas grandi den henter e proseso, pero ta p'esei bo mester esei ku teinda nan no ta logra di haña via di e partner finansiero. Ok, Quincy, laga nos bisa e e cuenta e e historia di di Isaac y wat vervolg. Mi kier a kue toch otro tema mirando e ora cubo. Mi ke bai mas diep den pais Kòrsou. Ultimo dianan nos tur, mi ta kere bo tambe, por a hasi riparo di un video di un mucha chikitu ku su ouders-nan ta sut'é noem op. Kos a trese masha hopi komoshon den nos pais, mi no sa dikon, paso mi ta kere si nos realisá bon, nos ta realisá ku ta kosnan ku ta pasando al orden del dia. P'esei, pa ami, si ami tin ku wak ta kua minister ta esun aktualmente ku nos bisa tin mas karga, ami ta e minister di SOA tin un tarea spesífiko hopi pisá i grandi pa yuda nos pais Kòrsou. Anto mi pregunta ta na bo, bo ta haña ku nos ta konsentrando nos mes riba e base di famia, di hasi hende sentral, di drecha barionan, di hinsa kalidat di bida? Paso no lubidá Si nos hasi nada di generashon, nos ta bin haña kuenta presentá aki di sinku aña atrobe. Aktualmente mes nos haña kuenta presentá. Mira ke sus den par di siman pasá ku tiramentu, numero, mi ta kos di menshoná mes. Pero kiko por hasi pa pa drecha e situashon ei? Ku ta focus riba dje? Absolutamente no. No ta por nada ama vota kontra e presupuesto a manera e ta. Pasobra no ta brinda ni un ni un perspektiva ku ta bai invertí den desaroyá hende di bèrdat. Pa colmo de los colmos, anto esaki un colega di mi di parlamento a bisa claramente, ta tin manera mi ta comprende un plan pa kita 3 miyon for di SOW pa duna otro caminda. For di Ministerio di Asuntonan Social, cu nos ta reconoce cu ta un ministerio super importante, MFK a bin cu un proposicion pa kita 3 miyon for di nan pa pone otro caminda. Anto e proposicion a pega somewhere. El a wordo trece den reunion publico, eh, ke men ta un cos ke bira publico. Anto e ta mustra bo con cruel nos ta den e pais aki. Anto ora nos a propone pa via di un amienda kita sen for di SOAB, pasobra bo sa kita tristu, no? Un minister ta para ke acusa mi cu man yeye ta drumi cu hamber. Anto ami ke a duna kustwacht shete miyon. Ku e ta hinka ocho miyon den SOB, anto ke kritika ami ku mañana ta drumi ku hamber. Den consultant. Abo Anto, como abo e como cosa ki ta tristu. Abli? Sí, e ta tristu bera. I loke tambe m'a lesa siman pasá, den pitu di kambiamento di aña, ku polis ta baña material nobo, polis ta baña. Wak, ami ta kompletamente di akuerdo, mi ta hasta kontentu. Pero Quincy, mientras ku nos ta pòmp sèn den e parti hudisial ei, no? Ki ora nos ta pòmp sèn den e parti di edukashon i e parti sosial? Korekto. Paso ta, si nan ta bon, polis no tin mester tantu kos, tòg? Anto esei ta un kòmbersashon ku ami ta tin ku un miembro di Eerste Kamer na Hulanda, anto mi di kuné esaki, mi di kuné wak, pasobra mi a diskushon ku nan, nan tambe ta papia kuenti outonomia ku kiki kiki, mi di kuné shonnan wak, Ata nos ta koperando riba nivel di hustisia sin niun entrega di outonomia komo tal. E di ku mi si, pero hustisia ta seguridat ta kuadro. Mi di kuné, anto bo no ta konsiente ku si bo invertí den asuntunan sosial i den edukashon bo ta invertí ménos sèn den hustisia despues? E ora el a sinti ku mi ya, ya, si por bisa asina, shonnan, nos tin ku kuminsá kambia enfoke. Si bo invertí den krea posibilidat di desaroyo den barionan, no ta p'esei un kos ami ta di akuerdo kuné i lo bo no haña ami ta bati minister di hustisia riba kriminalidat. M'a sinta riba e stul ei. I mi sa ku bo ta e último schakel i ku otro ministerionan tin ku asumí e responsabilidat ei. Si bo no kuminsá invertí otro kaminda, ta esei ta nifiká ku hustisia no mester sèn. Komo ta bon? Un ta por nada ama firma pa bini un lange termijn plan kustwacht, pasobra mi ta konsiente ku nos kostanan losi ilegal, droga, arma ta drenta, mata hende, ku tur e konai. En ta p'esei mi a invertí den dje, mi ta kere den invertí den dje. Pero bo tin ku invertí tambe den bo enseñansa. Anto p'esei mi ta haña tristu ku minister di enseñansa ta sinta den parlamento, bisa parlamento mi mester 62 miyon pa mi digitalisá. Pa asina nos muchanan men ku tur mucha rònt mundu por partisipá den enseñansa digitalisá. Pero ta bisa mi tin semper, anto mi sa unda mi ta isa tampoko. Mi tin niun idea unda mi ta isa kele. Den próksimo añanan. Ken bo no tin prioridat ni riba enseñansa i bo no tin ni riba asuntunan sosial tampoko. Pió, bo ke kita sèn for SOA pa bo por hinka otro kaminda. Dus, esei ami ta yama falta di vishon. Anto ami ta bisa, rekonosé unda bo tin ku invertí i buska yudansa den esei. Presentá un plan na drechi. Ami no por komprondé, Angel, ku un minister di enseñansa ta bisa mi ku na aprel e por bai bisa mi ku unda e tin ku invertí den enseñansa. Despues dos aña di gobernashon. Ba tuma dos aña di gobernashon pa bo por konkluí unda bo tin ku invertí den enseñansa. Ta ke bo ta hasi ku e sobrá dos añanan anto? Ban hopi serio, shonnan, anto nos ta aseptá kon aki Mane nada un pasa. Ki mishi ami a traha mi plan di maneho pa mi ministerio den tres luna. M'a present'é. Tres luna. Un man laba otro i tur dos ta keda limpi. Un balansa entre represhon, prevenshon i resosialisashon. Tres luna m'a traha i m'a present'é. Un minister ke bin bisa mi ke ta tuma dos aña pa e determina unda tin ku inverti den su ministerio. Anto Kòrsou ta hala atras i aseptá koe manera nèt nèt nada. P'esei mi ta bisa, pa mi e gabinete a prueba ku nan no tin vishon, nan no tin niun klase di direkshon. Bo sa no, Covid tabata un kos hopi duru, el a kita hopi bida, doshen piko, kruel, hende a pèrdè trabou fafelu shonnan. Pero el a siña nos sierto kosnan si. Den sierto forma e ta un blessing in disguise. Pasobra el a mustra nos unda nos tin ku invertí den e próksimo tempunan. Nos a para ketu ku nos tin un ekonomia gris ku ta kasi mas grandi ku e ekonomia blanku i fonan. Quincy, den nan mi kier a bai ku bo. Ku nos tin ku reorganisá nos pais i nos sistema di belasting. Ku nos tin ku komprondé ku nos un por keda kobra ku a sali for di Banko Sentral a bin ku investigashon ku nos peso di belasting 47.3% ta esunnan mas haltu na mundu, mas haltu ku paisnan desaroyá. Anto nos ta pretendé ku ta riba e klase media nos tin ku keda kobra i negoshinan etsetera etsetera. Si nos komprondé ku nos tin ku kambia di sistema di belasting pasobra henter mundu ta bayendo den baha winstbelasting, inkomstenbelasting i subi belasting indirèkt. Esei ta e futuro. Pasobra e ora ei tur hende ta partisipá den bo komunidat i bo ta hasiendo. Nos a keda empeñá di primi. Shona, mi no tin problema pa kobra belasting. Esei ta mi problema. Mi ta bisa laga kobradó di belasting bai. P'esei mi tabata kontra e kòrte ku Minister di Finansa a duna tambe na na amigunan gran miyonario ku ta tin debe grandi ei. Pasobra mi ta bisa bo no por rekompensá un hende pasobra e paga belasting. Sí. Sierto, ami ka paga awor. Lié. Korekto. Bo mester bini ku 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 korting pa esun ku paga su belasting na ora. No esun ku debe belasting di años ku e sèn di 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 eh, di di um, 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 parti OB. sosial di su trahadó na hinka den su sako, anto bo ta regal'é, bis'é keda ku e 30% ku bo keda sin paga. Mi ta kontra dje. Pero minister tin ku rekonosé, no shonnan, ku bo tin ku kambia for di belasting direkto bai belasting indirekto. IMF ta bisa bo, World Bank ta bisa bo, esei mester ta nos focus, sigur den un pais ku ekonomia gris asina grandi, pa asina tur hende por partisipá. Pasobra awoki loke bo tin ta 60,000 hende ta karga gastunan pa 150,000 hende. Anto bo ta hisa e peso ei mas tantu ainda. Anto komo pais bo ta muri dje forma ei. Quincy, wak, pa mi kaba di sera e tema ku nos a tin promé, awendia pa e hóbennan ku ta lantando aki kore den outo nèchi ta ora polis kumpra outo. Awor, wak, nos ta sobra nèt nèt djes kuater minüt ku bo, pasobra mitar di kuater bo tin ku bai. Ayera nos a toka den evaluashon, nos a toka e tema di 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 ministernan i minister di ekonomia. Um, Menki ta unu ka bisa ku i Steven Walroud a bisa ku nan no ta mira un vishon ekonómiko uh, uh, duradero pa e sektor ekonómiko di parti e minister. Uh, nada mas turismo, turismo, korta sinta, pero nos a mira den COVID kiko ta pasa ku turismo ora un kos asina e dal aden. Kon abo ta mira henter e parti ekonómiko ei ku ya e ta bai si pero no tin un vishon pa loke ta kiko nos ke logra aki dies aña, unda nos ke ta. Manera bo ta bisa belasting, kuantu kompania ta bayendo i kuantu no ke bin? Korekto. Paso awa, lus super karu, belasting haltísimo. Kon abo ta mira e kos aki, Quincy? Wak, na mi, Henry. Henry, bo ta di mute, mi no skucha bo. Ok, bo ta tene, mi ke dispone esaki ariba. Ami ta kere pa sluit ariba loke Angel ta bisa, ami ta kere bo mester um, presenta kiko ta bo vision, unda bo ke bai, kiko bo ke, kiko bo ke logra, kiko bo ke para p'e, tòg? Sí, wak, na mi separé den dos parti. Um, uh, minister Sentje, mi ta minister di, di, di Justicia, dus uh, ta ex, uh, na mi mi trado uh, di mi kai mi responsabilidad. Tremendo polis, jefe di bis, uh, tremendo hende. Uh, keda funcionando como minister di Economia, at all no. Ke ben di ni un tiki. Anto mi ta bisa esei pasobra mi mester pasa mi trabou komo parlamentario. Stret si. Nada kontra dje. Mi ta No, no, top'é, no, no. mi Nos da, mi ta. tin apresio p'e. Komo nei bo, mi a bisa tremendo polis. Pero no ta funshoná komo minister di ekonomia. Ètòl ètòl no tin vishon. Pa nos ban bèk. Mi ta separá e vishon den dos kuadro, ha. Den vishon direkto i vishon un tiki medium term. So mi ta full konsiente ku awor aki direktamente ta turismo ta e área ku bo tin ku bènk riba dje. Bo no tin otro. Kualke otro área di desaroyo bo tin ku invertí den dje pa mira nan krese aki un par di aña. Pero bo tin ku kuminsá awor aki sí. So si bo no kuminsá awor aki, aki tres aña bo ta den problema. Kèn bo mester a kuminsá awor aki, anto e minister no tin niun klas di vishon ku ta áreanan ke ta bay desaroyá awor aki. Bo a tende minister di Finansa papia over di offshore i desaroyo. Bo a tende un entrevista na minister di Ekonomia mes, pero shona sorry nada konkreto. Kèn nos ban bèk. Pa mi, mi ta di akuerdo ku op korte termijn turismo ta e área. Pero, anto aki mi ta diferensiá kiko Aruba a hasi. Aruba, ora bo wak e pais ei ta funshoná no, turismo ta nan main source of income, pero no simplemente traha na hotel. Hendenan tin kompania chikitu, hendenan tin negoshi chikitu, hendenan ta biba di turismo no solamente dor di traha den hotel. Anto ei nos tin ku bin bei. Bo tin ku intensivá negoshi chikitu funshoná. Nos tin sistema, anto esei nos no tin mes. Ku Sí, e pasobra awa turismo karu, ta pa un internet grupo. karu, koriente karu, niun negoshi chikitu no por sobreviví. Anto pió ainda, ami den presupuesto di 2022 nos a trese un um, moshon pa minister atendé ku kompanianan klandestino riba internet, riba social media, ku ta bende i ta kompetí inhustamente kontra esun ku si ta para den su negoshi bende online presinan. Pasobra loke ta hasi e ta focus riba esun ku ta para den su negoshi bende, ku tin ku paga lus, awa, trahadó, anto no tin niun maneho pa atendé ku esun ku ta bende riba social media i nanan. Ku mi ke pa tur hende tin negoshi klaro, pero bo tin ku paga belasting riba dje. Ya tin level playing field. Koalishon a vota kontra dje moshon ei. I awe nos ta mira ku tin negoshinan ta kompetí kontra 60 negoshi ku ta kompetí ilegalmente kontra nan riba social media sin paga niun gastu. Nada. Hendenan ta bula bai Colombia kumpra paña, bende riba internet, tur. Nada di kontrol. Anto esei ta nos problema. Mester bini un maneho pa tur hende kontribuí. Anto bo ta hasielo dor di kambia bo sistema di belasting. Pasobra ora bo no ta mata esun ku si ta paga korektamente su lus ku awa, su hür ku trahadó, bo ta pone via di indirekte belasting ku asta esun otro ei tin ku paga. Lòs di echo ku bo tin ku bini un maneho pa kontrolá nan si. Bo tin ku kontrolá nan, bo tin ku atendé ku nan, bishitá nan, pero no ta eksistí e maneho na Kòrsou. Ke men un dia mas, bo mester tin un maneho ekonómiko kaminda bo ta krea insentivo. Nos oposishon a bini ku un moshon pa minister por presentá un pakete. pa asina yuda fortifiká e forsa di kompra di komunidat. Koalishon a vota kontra. Anto nan a vota pro un moshon ku ta pidi minister atendé ku lus, awa i komestibel. Shon, un negoshi mester mas ke esei. Un hende mester mas ke esei pa sobreviví. I bo mester tin un vishon finansiero, ekonómiko, sorry, konsiente ki ta e doló dje negoshi pa bo por remediá esei. Anto esei no ta eksistí. Ke men di, si bo mester tin, bo mester bènk riba ekonomia awor aki, pero bo tin ku intensivá lantamentu di negoshinan chikitu i mediano, yuda nan ku nan por make it. Pa bo hendenan no traha solamente den hotel, pero nan mes tin nan crece den Empresa. empresa manera na Aruba tin cu tin hopi hende ta biba di dje. Nos no ta bezig ta incentiva esey. Dos, bo mester tin ya caba cierto pilarnan cu bo ta bezig ta bora pa bisa mi ta inverti pa aki tres pa cinco aña, mi tin nan fuerte pa nan por balancea economia. Esey no ta existi e vision esey cu minister actual realisticamente. Anto p'esey ami ta mira awor aki cu e minister no tin un clase di vision cu ta bay sirbi e comunidad aki. Anto mi ta bay sa pasa leu cu bo. Ora bo disidí no, bo mester tin un vishon aki dies, diesinku, binti aña. Tin un Tourism Master Plan ku for di eilandgebied a wòrdu aprobá ku te awe nan ta mantené nan mes na dje, eh. Papiando di vishon, dus tin kos ku nos hasi bon. Bon. Pero nan a mira diesinku, binti aña adelantá. Ki tipo di ekonomia bo ke tin aki diesinku, binti aña? Bo tin ku kuminsá prepará bo studiantenan pa nan por funshoná den dje, tòg? Den kuminsamentu di añanan ochenta, Aruba tabata promové, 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 nos no, nos a keda wanta na e isla. Korekto. Awor aki, pa bo bisa, ora bo bai diferente lugá na mundu, pa bo bisa nan unda Kòrsou ta, bo tin ku bisa nan man di Aruba. Presis. Ke men ta kome, a kome señora McWilliam, ka laga skibi e nòmber di Kòrsou riba e shirt di Ajax ei, pa despues bai para broma ku Ajax di nan bin Kòrsou i ora nan sali riba Champions League i nan ku henter mundu ta mira, etcetera, etcetera. Ke men di, shonnan, kiko nos ta, a trobe bo ta wak atrobe e flip flop Ora bo ta den gobierno, ora bo den oposicion ku bo ta bati un kos, anto ora bo ta den gobierno si bo ta sostene. Sí, pero Quincy, no esei so, Quincy, mi ta haña tambe e inversionnan ku ta ser hasi di parti di e afdeling di di economico ku e minister, e viahenan karunan ta tin masha baimenti Dubai. Ora nan bin bek ta masha primitimentu, nan a nan a logra masha hopi kos mes. Anto tipo kos asina ta Kreshe kreshe mil el lo bai ne ku. Iritaci den pueblo, paso ta keda wak mi ta bisa bo ke ministro no mester bai afo. Naturalmente tin ku e buska inversionista, pero caramba, um, kiko ta e logronan? Sikiera un logro chikitu, anto e kosto Masha ta mi hopi hende problema. mes. Minister di tin plan pa segun mi uitbreiden di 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 um, um, kami kose um, um, Kiko sa izo. di? Je plan bunita, masha bunita Sí, mes, masha MOU wordo plan, firma. sí. Sonan net net nada di consecuencia. Na llama Esta primer simple minister. realidad. Na Net, llama. net nada. Pero yenda bai sí. Pa mí Na bai, llama porque no quiero contar riba hende mi ta focus, pero yen hende a bai. Yo Anto- sou creativo, mané semper llama pe eh, Sheikh Al-Bashir. Correcto. Mas esa es la realidad. Que me di, uh, uh, los di malgastamiento di sen, Sheikh Al-Bashir. simplemente no tin un vision. Uh, um, Sí, anto mi ta llama, tu wak, bo ta krea speransa robes, eh? Quincy, A mi sa, mi ta bisa bo sinceramente, Harry, mi sa ki speransa na crea dor di bai Dubai, si no, eh? Mi, mi ta kere tur hende ku dos plaka sinti sa iPhone ke viaje ei, no significa nada pa Nada. pais. Te awe no significa nada pa pais tampoco. Simplemente, e hendenan ku kier a biaha, biaha si. Ta tin Quincy, empresa a bai, bai hasi nan pitch, nan por a bai riba na mes, i nan a paga riba na mes, nan a bai riba na mes. Aplauso p'esei. Pero asina un grupo ku minister di uh, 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 economia, ku al final no duna net net nada bek di resultado na komunidat, perdemento di tempo. Um, Quincy, den e laatste seis minuut na aki, nos tin ku ban pasa razendsnel. Mi ta kere bo ta regalá nos dos extra. Um, como mi no, lo mi no por hasi tur uh, parlamentario di oposicion esaki. Mi ta sie ku abo paso bo ta un hende kabes basta bon, bo ta consequent, bo ta sportief i bo ta tene politiek como politiek. Mi ke pa nos dis pasa lie lie riba un evaluashon kòrtiku di e ministernan. Um, kua pa abo bo ta kere? Na mi kuminsá ku minister Ket Martina. Kon bo la haña, kon bo a haña su funshonamentu? Bo ta haña ku tòg tabata redelijk trankil den ambtenarai? Mi por puntra bo asina ki ki kartera tin? Ay, no, bo ta wega, Quincy. Mi ta hasi Ok. joke erover, pero nan no sta concreto y serio. Ah, O minister tabata completamente invisibel uh, durante Sí. aña. Ok. Bom mucho homber, bom mucho homber, sí. Sí, sí, sí. Ex-colega di mi como abogado y esa tambe, masha aprecio pe. Pero Sí, bom mucho homber, bom mucho Masha homber. bom amigo di mi, fe, fe jong, no? Minister Janga. Na cual sí? Ai, ai, Dios si dende. Meneer, es un nome se ta mes foi dia la inga su mes den e bomboshi ku BZV. Sorry, mari para minister começa a mais ativo riba Facebook si. Masha Sí, sí. bueno, Sí, tin programa cerca nos tambe. Masha lief, masha agradabel, bueno. echt. Esei ta loke mi a comprende y bai un aprecio p'e, pero sorry, no minister di Y e koi a kaba na Rosy Coco tambe, no? Pasobra e verdachte principal a declara su mes bankrut, ke ben kla. Correcto. Dus Ok. esei ei por fluit na dje, casi bo por bisa ka logra e meta, paso si minister no a stop nan di cobra shonan, lo a cobra for dje dia ei. Dus por ta e meta a wordo logra al final tambe, pero con tal, no, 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 ni un clase di impacto riba salud, mas aleu ta minister di president y e superminister cu ta minister di finanzas mester a bula den pa atende cu e problema di CMC, minister no tin niun bista. Veld ta reclama tur ora cu minister no tin atencion pa cuido, minister no ta reuni cu nuende, CBV a cuminsa reuni cu minister di finanza pasobra no Finanza, tin sí. minister No, di pero nan ta GMN pa reuni cune, sorry. CBV ta Dispensami, pero un CBV ta fan club di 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 minister. Di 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 Silvani, maar goed. Minister no a funciona. Minister por ta tremendo hende, pero como Sí. minister di salud. Sí, maar aki nos ta wak inhoudelijk, Minister- ta wak con hende daar, né? Sí. Minister Hato. Minister Hato, mi bon brother. E bianan ke la sali, segun mi minister, ta hopi jong, Peter Bo. Echt, Sí. ta word overruled completo. Bo mira e desastre ultimo aki ku minister Silvania a mand'é pone hende riba non-actief ta siele. Sí. Nunca mi ta lubida e dia ku el a haña pober. Ah, ke segun sindicato, e no? minister Ke di sindicato, Estudiante. no? El a keda Caminda, kaga. e sindicato mi tin ku no justo dje, pero caminda minister Pisas a duna ok pa e fiesta sigui na WTC siendo na kabi tira hende. Anto ora na bay cuestiona minister Hato, minister Hato di si, pero no tin nada na tira hende. Pobre no ta sa mes unda na tira hende, pasobra ta peka duna autoridad pa na tira bewaker dilanti porta. E fiesta tin ku bay tog. Anto despues e ta sali e pobre bin defende un koken sa mes. En ken sa mes. Asina el a funciona i, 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 i despues ke polis ta mes un kos. Fout kon bo ta bisa nan mi ta bini, keda sin bin seka nan, bai sinta ke muchanan bai kome na na airport hotel, anto despues bin diri na parlamento. Si bo trata bo trata un asina nan inmediatamente nan ta bolta kontra bo. Anto pa ami minister Minister tin ku wak, ami a bisa ku mi ta kere ku e por haci bon trabou. So mi Sí, konosé. mi ta kere den un proseso sí, Quincy. E ta den un Sí, proseso sí. Pero, E ta den un Shonan, proseso. bo ta drenta Nos ta ora den bo temporada di acepta funcion corestacio. como minister. Juist. Ami, Mm. september mi ta tin e welga ku ta tin den, den Forti grandi ku Kovan aki. Ku mester a sali, mi mester a sali acepta mi, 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 mi autoridad interveni pa kon atende ku e welguistanan shit, shen pico mil hende, Shonan. September. Anto, fin di mei mi a bira minister. Ken tin kos no ku ora bo sinta riba un stul si komunidat ta eksigí dirèkt di bo, bo no por bèrdat kore stasje. Mi bon amigu masha apresio p'e, tur potensial, pero e no ta demostrando e awor aki, no ta demostrando ke tin kontrol riba su ministerio, no ta demostrando ke tin bista riba kiko ta pasando den su ministerio etòl, i e no ta demostrando un vishon e ta hiba. Laf pa bisa ku e ta mustra mas ku e ta sigui numa loke e ta hasi, e ta parti di e show, pero e no tin control riba su ministerio ni un direccion ku e ta bai como tal. Dus mi ta spera ku Minister Hato por crece Tambe ta den spera. e E tin tempo. potencial sí, Quincy, e tin potencial Sí, sí. esei ta loke a bisa tambe, esei ta loke a bisa por Trempan. Laga Pero nos bis'é. lamentablemente den e tempo ku a pasa e no e no a wòrdu demostrá. E e e loke a sosodé ku polis ta mustra un falta di madures. Bo mester ta konsiente ku si bo duna bo palabra ku bo ta bin, bo ta bin. Bo no por duna bo palabra, bai sinta kome ku mucha, prioridat robes, anto drenta parlamento siguiente dia asina manera nan no pasa, no verwagt nan bin seka bo, anto rabia tambe ku nan komo tal. No, bo ta bo ta ora bo ta konsiente, un tiki madures, bo ta konsiente ku bo tin ku deal ku bo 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 trahadónan paso al final ora di broma no ta nan ta trapa bo. Un tabo mester Alright. Alright. Um, minister Sentje. Minister Sentje, mi te ke nos pasa lia paso ma bisa hoy kaba ku Sí. ku ku uh, mi no ta mira um, algo di vision económico at all at all. Ok, um, minister Cooper. Minister Cooper, tremendo político. Um, uh, tremendo político. Mi ta kòrda ku el a bisa infrastruktura ta su baby, si bo wak e burakunan den kaya woki bon ta i e baby ta un baby hopi maltratá. Pero minister por presentá kiko, e minister ki Cooper aki ta bende bo no, awa komo oro. Tremendo papiadó. E ta bende Eskimo ijs. Korekto, tremendo papiadó, tremendo presentadó di show. Pero si bo tin ku husga resultado di su trabou, e ta bende kuantu pèrmit el a saka, ke típikonan asina. Por sierto, ta un proseso ku si ta su lei ta kuminsá, eh, publiká pèrmit ku saka. Mi ta kere Minister Cooper, tremendo polítiko. E ta bende bo tur kos ku bo no tin mester mes. I por tal el a saka algun pèrmit, pero si bo wak nos kareteranan maltratá, Awor aki anto, bo sa ki ta pret di Minister Cooper? Minister Cooper a bisa, ta e a bende Plan B, eh? Minister Silvania di ku Plan B ta kobra belasting. Ta e a bende Plan B ku su 3.5 biyon ke ta e fia ku tripo kunai. Awor aki e ta buska un credit line na Hulanda pa drecha kaya. Drecha kaya, si. El a bisa esei den Credit programa. line. 50 miyon, si. Hulanda pa drecha kaya. E minister ta bisa ku no ke mira Hulanda ku ta indecent proposal, e ta e fia semper drecha kaya. Ke men di, loke ami ta lamentami di Minister Cooper ta ku e ta papia un kos hasi otro semper. Un plan di shete Pero aña, el a splika tremendo ey. polítiko i por tal el a saka algun. Pasobra un kos e bisa di Cooper, papia malu, papia si bon. E ta bisa taki nos ta bai, ta bai, e ta primi pa E ta bai. bai. Ke men si el a bisa e permite ki mester ta kla, ta pusha, ta pusha pa e permite keda kla, anto mi ta asumí ku tin un par di permit ku el a Sí, saka. anto loke ami ta gusta, e ta skonde nunka tampoko, e ta skonde. Es, es, Semper es. ta enfrentá. Sigur, E tin un sigur, voldoende. sigur, sigur. E tin un voldoende sigur. Seka mi tambe e tin un voldoende. Minister Silvania. Eso sí. Mi, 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 Minister, mi, mi, Stil. No, ma papia, ma papia loke mi tin ku papia. Ah, sí. Minister Silvania ta tremendo minister di belasting. Segun Mm. mi ta mihó minister di belasting ku nos a konosé. Korekto. Ta importante pa bisa si ku Pero el a finanzas ku fiesta, belasting so sí. el a fiesta riba subida di prijzen internacional. OB haltu, ta subi, automáticamente ta almacén den caha di gobierno, pero un eso el hace, si no, ta masha franco, el a primi pa aanslagnan sali, el a primi pa cobranza tuma lugar, el a primi Pa pa mihó servicio, mihó Sí, sí, sí. servicio. Ke men, mi ta kere ta un bon minister di belastingnan ku nos a konosé. No, sigur. Único kos ke no ta komprendé ta ke mes ta bisa ku ekonomia no ta su responsabilidat. Esei ta di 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 Sencha. E mes a hasi su parti di anto e minister aki ta buska gloria pa su mes den tur kos. Pero, Caminda pero ta Quincy, no lubida, el a presupuesta casi ocho miyon pa su consultonan tambe. Con su Correcto, ocho sí, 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 miyon, e no minister di haci consultant mes mes. Ja, Ah, ok. el a sorry, e ta bisa mañana drumi ku hamber, pero e mes a Ja. sorry di amplia kabinetsmedewerkers polítiko di sinku pa shete, eh, sorry pa Voilà. finansiá esei tambe riba tur Ja. presupuesto di tur minister, ku al final tambe segun mi ta un kuater i piko miyon. Miyon, riba Huntu ku esun di presupuesto. SOB segun mi por a paga kuswag ku mayaya ku tur, pero tami t'esun ku a invertí den kuswag ku mayaya no ta bon. Pero kon tal e minister pa mi su problema prinsipal ta ku e ta buska E protagonismo. atitude, e atitude. E aktitut, Sí, e e- humiliashon di su E, trahadónan. e rancune ke tin. Te Ta, esun ta, ku tin ku broma ku tur kos. Sí. Ya pasá ku ta tin problema ku minister Martina riba pagamentu di vakantiegeld. Minister Martina bai trek e lump sum. El a bisa duidelijk bai rueda di prensa su so si minister Martina bisa ke ta kontra lump sum, ta vakantiegeld e ke paga. Dus e ta buska gloria pa su mes. Enton lamentablemente hende ku ta buska gloria pa nan mes, hende ku ta biba pa aplauso di hende, biba pa aplauso di hende riba Facebook, mi ta kere eksperensia di bida ta siña nos ku nan ta bai dal nan kabes hopi duru den politika. Anto esei ta e parti negativo i hopi maos di minister Silvania komo tal. Tremendo minister di belasting, pero komo hende, komo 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 lider, pa mi un desastre. E ta poko narsista. Last but not least, so mi ta skapa esaki, e minister aki riba ki plenipotenciario. No, no sa bule prome minister, pasobra ta boy su responsabel, no sa mina dje dis ultimo. No, mi di last but not least. Ah, ok. Sorry, no, no, penultimo, penultimo. Wak, ami a, no m'a bisa esaki den reunion tambe. Hopi, hopi bon boshi. Un kos si bo por bisa, ultimo luna nan ta ketu rond di Kasi Kòrsou. Despues di reunion. Dus por lo menos esei bo por bisa ke el a logra pa tin trankilidat. Despues hopi tempu, hopi hende ke kita fi trabou, trankilidat na Kas di Kòrsou. Un minister mi ta kere hoben, dinámiko, pero falta eksperensia kompleto. I a pakan pa mi kosnan kompletamente Completamente robes. robes, sí. Ku a trese Tinta na bomboshi, nodi, tinta na nodi. bomboshi. I mi mira funshonamentu komo minister plenipotenciario, pasobra Nan mi hasi un diferensia si no, nan mi bisa esaki kla. Minister plenipotenciario no ta minister di show i potret. No, Minister no. Plenipotenciario su tarea principal ta den Raad van Ministers. Anto mi ripara desaster ku a sosodé rondó di firmamentu di e finansa, fiansa dia dos di sèptèmber. Kaminda minister president a bisa ku el a duna un opdracht, pero el a brua den tempu di Kòrsou ku Hulanda. Masha mos tambe koe ta ta. Kos ku dado momento mester a pone minister un banda, ta e ta papia, ta minister Silvania ta papia. Mi no a mira ku el a funshoná komo minister ku a krea un rèspèt den Rijksministerraad pa Kòrsou. E ta organisá kos na kas di Kòrsou, tur e konai, pero mi no sa si ta esei ta e tarea di un minister. E tarea prinsipal, e rode draad pa un minister. Juist, e ta purba di vule in na su forma, Na su forma, si. dinamismo, pero e trabou real di un minister plenipotenciario segun mi e no ta hasiendo, komo tal e no a hasié te ora aki tampoko. Ok, i komo último, promé minister. Minister Dòkter Randers. Mi ta yam'el ke maneho di avestruz. No. Segun mi minister Pisas te ainda tin ku realisá ku e ta prome minister di pais aki. Te ainda segun mi e ta den e rus di gana elekshon, ku e ta polítiko di mas popular na Kòrsou, pero te ainda no por rekonosé ku e ta prome minister di pais. Te ainda no ta dispuesto na karga, e ta dispuesto na karga su responsabilidat. Bo ta tata di pais, bo mester por duna speransa na e pais. Ku un speech den kuater luna riba fe, bo no ta logra shon. Bo mester por duna kara, bo mester por duna liderazgo. Bo kabinete klaramente nuebe hende individual, kada un ta trata di steal the show riba nan mes. No tin niun klase di guia i koordinashon. Dus komo manager tambe ta fayando drástikamente. Pero bo no ta mira nun clase di seriedad den su rol como prome minister. Den Reino no, antes Kòrsou tabata e punto di referencia ora ta atende cu paisnan den Reino. E prome minister di Kòrsou ta e prome caminda cu Hulanda ta papia cune. Awor aki ta Aruba. Aruba, sigur, 100%. Minister cu nan tin respet p'e. Aruba ta comunica, e ta papia kico ta stand van zaken di coho, te Hulanda ta atende cune. Y nos prome minister no ta demostrando e capacidad at all despues un aña y medio. Bo caso. Soy Sint Maarten tambe ta poco barbá. Correcto, pero esey semper tabata. Pero Kòrsou ku ta tin e respet, awor ke a perdé. Awor Quincy, kiko bo ta kere, kiko bo ta kere nos primer minister falta? Pasobra ami ta, ami ta, ami ta hañ'é hopi, hopi swak riba komunikashon. Komunikashon no su manera di papia òf su manera di artikulá, no, e manera ke ta ku ta e ta tuma tempu pa komuniká ku pueblo, pa komuniká e momento oportuno. So komunikashon ta nifiká e komuniká e momento oportuno tambe. Anto mi ta mes e kos ei serka e prome minister. Hopi bia e ta sali bin no e momento oportuno. Kisas bo ke komuniká pero bo di komuniká ta da un siman pasá. Anto e kos ei mi ta sinti falta di dje. Segun mi su problema prinsipal ta kontenido. Sorry. Tuma bo responsabilidad, lesa documento, prepara bo mes pa bo por duna. Wak, ora bo ta prepara no, bo no mester bisa loke hende ke pa bo bisa, pero bo mester por duna cara si. Anto hende ta respeta bo pasobra bo sa di ki bo ta papia y maske bo opinion no ta loke nan tin gana di tende, nan sa. Bo por bisa cos no dushi pasobra bo ta preparando. Segun mi Prome Minister su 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 fayo principal ta e preparacion y contenido. Men con riba e issue di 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 guardacosta ey. Minister a firma un landenpakket Awor minister di finansa desi un aña y medio ke bin reclama ami, pero e lesa ki tin para adelante. Na lesa ki tin entiendo. Ke men di Tali manera su Bremer a bisa, teken bij het kruisje. Correcto. Ke men di anto segun mi e problema principal di prome minister, un he bon corazon. Bon mucho amo. Mi ta kere na lugar, ke su pais, pero e parti di contenido, contenido, seriedad den trabou, te ainda lamentablemente e e e e e e e e e no, e nomber ei ta birando internacional. Ku nos Mi no ta tin kere ta representá nos serio. nechi ku sapato maron, ku barba, nechi bistí stylish, korta sinta. Mi ta kere ta un tremendo primer minister, pero inderdaad inhoudelijk, contenido, ojalá ku e por e por tira stap. Por konektá ku hende tremendo, eh. Ta un hòmber ku karisma enorme, masha great. Por kombersá hari kuné tremendo, pero ora bo bira prome minister di pais, bo mester por karga un responsabilidat komo tal, i bo mester tin e seriedat. Bo mester ke, bo mester traha duru, anto mi no ta mira e drive di traha duru ei serka prome minister. Bo hopi sinsero, mi no ta mira serka prome minister den su un aña i mei ke ta willing pa sakrifiká, traha duru i por dominá e trabou. Anto esei mi ta lamentá. Djis un nota, mi ta mira aki nan, mi no sa den ki konsepto señor Arnel ta bisa siñando e ta. Ora bo ta prome minister, bon por papia ku hende siñando si. No, korekto, korekto. Mi ta asumí ku ta un joke tambe di señor Arnel. Sí, mi ta spera, Pasobra sí. kore kampaña. E nunka Pasobra mi ta ta 40 aña bo ta kere sinta, ta 40 aña bo ta sinta ei. Sí, ei, te, bo sa, mi ta kòrda e ekspreshon aki, kaminda prome minister a bin parlamento i nos a bis'é unda uitvoeringsagenda nan ta. Pasobra pa lunas ta via di Tweede Kamer punt nl nos ta mira ki ta sosodé den landenpakket. E di ku nos sentá sa ku mester a manda ku na e parlamento. Logá den e ta den parlamento ku nan ta wòrdu mandá parlamento. E di ta sa. Ora a bis'é pero tal di tal dia nan a bin, tal di tal dia nan a bin. E di ya, mi ta koriendo kampaña no, ke mi min ta sa. Un Ay, la bèrgwensa Gabi, Un loke, la Gabi. enorme. un loke No. tambe ku el a bisa laatste i ayera mi a señal'é den programa, ora nan ta entrevist'é na direct kuente referi, ya, mi tambe ta wou mi ta siñando tende ki bo ta prome minister, bo tin wak bo ta papia sua. Ah, mo tristu yo. Dus, um, atrobe, ese mi ta papia di contenido. Ku ta e linea kòrá den funcionamento di Prome Minister pa contenido. Anto, mi ta ripití, e ta birando konosí internacionalmente i nos ta perdiendo respet komo pais. Sigur, Pasobra sigur, lidernan señor Gregori. internacional sa ku nan no por sinta i bu kombersashon na serio di Kòrsou. contenido ku nos Prome Minister. Ja, riba nivel. Ja. No. Quincy, nos ta bai sera, pero mi no por keda sin pusha esaki tòg den bo korokoro, enkuesta parlamentario riba CMC. E koi E ta bin algun dia. Mi kier sa, mi ta kabi paga hipoteek, prome ke koi bin. E, e encuesta parlamentario, bo puntra, ja, ja, bo sa no? Um, con tal e ta kanando, um, a, a, segun mi december a reuni ku e sunku ta bai draai encuesta parlamentario. Uh, de cuadra ki pa par, señora Ana Maria Poleta ta parte di e comisión, um, ku ta hasi Un encuesta. saludo pe, un saludo pe. Sigur ku si. E ta sigui boso, ma mira un comentario di Sigur, Joe. sigur, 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 ta bon. Dus e grupo ta trahando, pero slow, anto mi ta bisa hopi sincero, Shana, mi no sa kilo ta e resultado di encuesta parlamentario ei. Diferente for di cosnan cu nos a caba. Paso SOB a traha onderzoek, ta tin onderzoek internacional. Segun mi, nos tur sa bon bon caba ki ta e problema di hospital, cu ta decision politico tabata e loke a frega henter e funcionamento di hospital. Anto encuesta parlamentario lo bay conclui esey. Nos a Anto tira nada no sosode. pero bo no a conclui nada diferente. Nada, nada ta cambia tampoco. En ta yuda Isa eh, saca e, e hospital for di debe. Ok, Quincy, bo último palabra dan. Bon, uh, mi ke gradisi pa e programa, un programa hopi uh, ameno. Un bia mas, wanneer mi kuminsá, mi ta desea tur hende tur kos bon. Uh, mi ta bisa, mi ta gradisi tambe pe feedback nan um, kritiko pa ku mi funcionamento i funcionamento di fraccion di par tambe. Um, uh, mi ta trahando, mi tin ku bisa hopi duro tras di cortina, paso par ta bay presenta pronto un programa di desaroyo pa pais. Nos a, a mi programa, mi traia no ta dilanti so, e ta patras di cortina, paso nos ke presenta un alternativa real na comunidad aki, ku pilanan di un desaroyo economico, un enseñansa i salú lo ta e pilanan di e programa di desaroyo ei ku lo nos lo presentá den aña aki ainda i nos ta trahando ku un grupo di eksperto hopi duru riba dje. Ma pasobra par semper un kos nos tabata ta konsistente. Ta hende sa ku tin esei bo por ferwagt di par i nos a bisa unda nos ta bai i nos no ta flip flop i kambia di posishon komo tal. Esei komunidat por ferwagt di nos. Un frakshon mas agresivo manera nos a papia di for di despues di habrimentu di e aña parlamentario Pero esei ta nifiká ku nos ta partisipá na kos bon ora kos ta bon, sino. Pasobra nos no ta ei pa forma kibra pa kibra, nos ta ei pa duna krítika konstruktivo. Dus, komo tal mi ta gradisí boso. Farley Lore a puntra ku ta motibu di par ku tin tantu trahadó di refineria Isla na kas. No. Danki Dios Minister President a kontestá esaki komo tal. Mi ta kere Farley a rubidá ku ta foi 2016 Minister Whiteman Koeiman. e proseso di Ah, refineria Whiteman, aki. esei Koeiman, si. Whiteman, no, wrong dong say wrong. Korekto. Te men di foi 2016 a bezig e proseso, anto por sierto gabinete Pisas tampoko ta lo grandi komo tal. Dus Ai, e sí. hecho ku refineria a sera tabata pa motibu dje sanshonnan. No, uni kontrakt a kaba, No por a drenta un kontrakt di un aña ku refineria ku PDVSA pasobra ta tin sanshonnan merikano ku a pone ku bo no por a paga PDVSA. Esei ta e úniko motibu pasobra gabinete ku Rhuggenaath tabata pro a permití RDK bai hasi negosiashonnan pero ta tin problema ku pago anto einan nan PDVSA a trèk terug i pone ku no por a sigui drai. Asina mes ta gabinete Rhuggenaath shonnan a sòru pa RDK keda drai refineria un aña largu pa mantené mas hende posibel na trabou. Tin hende ta lubidá E diferencia ey, awe cu no tin niun hende na trabou cu no ta na Belembay, Gabinete Rhuggenaath ta sori pa RDK keda draai e lugar ey pa un aña largo pa mantene mas hende na trabou. Dus esey mi ta kere Henry tin cu, no Henry aki pero e manera cu papia tin cu wak ariba dje. Bo tin un programa na radio, no? Corecto. Ok, na kua radio ta? Conecta ku Quincy Grigori, e ta na Radio Margarita, tur djara son kwart. Grandi ke nepa. Nos amigo grandi. Nos tin ku busk'é pa trese un. Sigur ku si. Sigur ku si. Hopi great. Quincy, Henry, bo ultimo palabranan? Bon, Quincy, mi kier a gradisí bo pa e tempu ku bo a duna nos. Mi ke desea bo hopi forsa. Sigur den e aña aki mi ta kere ta un aña pa nos ban konsolidá komo pais, nos huntu, i den polítika tambe mi ta kere yega momento pa tin muchu mas unidat. Pasobra kiko mi ta sinti falta di dje? M'a mira bo sta haci un par di bia, ta na momento cu tin algo cu ta regreda pais, cu bo ta mira coalicion y oposicion riba mesun liña nan ta join hunto pa pa un meta cu ta pais Corsou. A yega ora pa nos ban cuminsa wak cosnan cu ta regreda pais en het breedte pa upgrade nan, Quincy, pa 2023. Sigur cu si. Full di acuerdo. Ok, um, Quincy, di nos banda tambe, nos tin masha masha aprecio pa bo. Shonan tenen ta par mi ta, mi ta aprecia hendenan ku mi ta mira ta No, abo ta Silvani bo ta, bo ta para, abo ta for Silvani. No, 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 fanatico grandi Silvani mi ta. Yeah. Jammer ken ke papia ku mi. Mi ta Pero cuestión mi ta aprecia bo masha masha hopi mes como persona. Um, y como político, bo forma di, di keda tranquil, papia bon kla pa hende comprende. Y nos no tin mester di hasi bochincha ku koba mama pa bo ta bon político, ruman. No, no. E, e cosa ei no tin mester dje. Bo por papia conciso y hende ta tende bo. Ke men mi ta toch ta un, un pluimpje pa bo aña pasá, of ja, pa 2021 mi ta kòrda m'a saka abo parlamentario di aña. A base di sistema di profilá. Um, mi te bisa conocimiento, y conocimiento en orden. Mi te bisa que mi te saca di año pasá, da de programa otro semana mi te hacía. Pero sí mi te aconsejaba um, bosan awor que comienza sali, bosan tin hopi issues, anto parta un partido toch ku a mustra que tin su derecho de existencia, anto tin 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 hopi issues ku bosan por sali riba dje y keda semper Manera nos ta bisa, keda nechi, rumannan. Tin mester koba menti otro mama. Muchanan ta tira otro i poko kaba. Nos tambe mester ta agresief komo esunnan ku ta mustra ki direkshon nos mester bai. I nos bai, nos mester bai den direkshon di role models, eh? Ta algu nos mes hopi den nos sosiedat. Korekto. E duna e bon voorbeeld. I ainda mi no a, nos ta, kòrda bon, ta hopi kos, no? Ainda nos ta bai den parti di enseñansa ku ku videonan, manera tin un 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 chuba homoseksual ku ta hañando masha atenshon, mi ta kere su kabes un poko zwak begat, te kon ei ta na moda, bo sa e kosnan ki no kuensi ta tristu. Nan ta nos realidat di nos komunidat. E kos di norma i balor ta un tema ègt. Nos mester papia apart riba dje otro bia paso. Nos kolega Leo Capriles tin un programa ke ta duna gratis lei les, bijles Riba nos página, muchanan den den exa den Ku sito toets, sito toets, ja. Sí, e toetsen di nan, i semper nos ta gecoördineerd, wak otro ku yama. Sito toets, sito E ta duna kos, hasta ami ku ta hende grandi diferente, pero e ta haña un par di hende wak e, anto ta sali un homoseksual ku pasa un lakadishi, Kuminsá papia di kiko ta gusta, koe ta gust'é. Ai, miles! Anto e sosiedat ei nos tin ku kuminsá traha riba kambi'é. Pero mi ta kere par tambe lo bai duna su granito. Anto nos ta keda pendiente ku ensi kalke dia esne ki nos ta dal bo un kòl atrobe pa nos kòmbersá, pasobra semper nos ta kòmbersá masha ameno i keda semper al kaso. Un feliz Hopi danki, hermano. Eren, danki na boso. Mi ta kore basta direct. Ok, bon. Pero echt, un bia mas danki. Tur kos bon. Is goed. Di nada. Tremendo programa, Angel. Sí, tremendo. Kiko nos tin mañan? Bisa nos oyente, nos, nos siguidornan, nos Facebook fidentenan. Kiko te pasa mañan? Mañan nos ta ketu. Mi ta kuminsá otro siman ku Once a Cup, Always a Cup bek. Mi ta bezig ta ku un hende aki pa mi wak ku mi ta hele. Anto tiki tiki nos ta kuminsá bouwa bek. Okay. Anto otro siman nos Bo ta transmití kos mañan si papa? Um, um, bo programa i tur djasabra ku bo ta transmití di Radio Sí. Hoyer? Um, Radio Hoyer nos ta den koperashon ku nan te ainda. Nos lo tei den Tribuna Popular, nos ta spera ke kos lo ka no tiki mas mihó mañan. Ok, sempre ke men komo hoy, si. Si, Mesa bai dosi. Si, teknologia ta poko... Poko kombou, poko kombou. Si, si, ti, anto, en ta bai pa teknologia kombou, ta bai pa hende ku no ke Hende kombou. Si. Si, hende ku no ke bai mente teknologia. Shetor, pastor uh, Yanga, uh, Edward Yanga den Ibanizer. Nuebor, Tribuna Popular, si nos no ta den, nos ta transmitié tòg. Djesunor, Trabou Tin, i nos ta kòrda djadumingu despues ta señora Marula Chirino ku su programa. Ja. Nos ta gradisí bosan inmensamente pa a sigui nos, Henry. Sí, danki. Anto ami tin ku bisa tambe e programa tan gustá ku mi ta presentá huntu ku Tessa Fleming, Biba na Hulanda. Tambe su edishon nobo di aña 2023 lo sigur den kurso di otro siman òf siman siguiente nos lo kuminsá kuné tambe. Ke men entrevista ku ta on the ball so nan keda pendiente. Esnan ku no ta haña melding ora nos subi laga nos sa Angel. Pasobra antes tur hende ora ku nos a kuminsá un programa tur hende ta haña un belletje. Segun mi e kos ei no ta susediendo. Facebook a kebra. Imagina bo hasta mi ruman muhé ku ta mi fanátiko mas grandi a wòrdu blokeá di nos página sin nos hasié. Sí, sigurá bo, sí. Ya, pero ya, nos ta, nos ta hasiele. Sí, pero nada pa kibra nos, nada ta kibra nos. No, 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 kòrda bon, entrevista ku nan, nos lema ta esun original. Sí, no fotokopia, sali Sony. Sí, nos no ta, Tin tin mas hende, tin mas programa ku ta purba. Esei nan ta esunnan e edishon chines, esun imitashonnan. Pero si bo ke kos original, bina entrevista ku bo ta haña semper al kaso, konsiso, Sí, sin saca trek kuminsá. partij ni nada. Harry, danki. Entrevista ku esun original, eh, Harry. Masha masha danki, Harry. Nos tabata Ja. den programa, tabata un placer, mané semper. Un placer, Pero ja. tampoco tanya melding, pero ja, nos ta cualquier cosa, esnan ku no tanya melding, inbox nos na entrevista ku pa nos wak nos por hasi. Ja, sigur, sigur. Sonan, un bon weekend. Hey, feliz noche. Sí. Mi brother, cuida. Yes. El original. El original.